Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла массеран. Тахана вайна дуьххьара июнь беттан дуьххьара де, цхьа де, дуьххьара де, июнь беттан 2023-гӀа шо ду, 20 сахьт Берлин гӀаларца хан яьлла вайн, 21 сахьт Джохар гӀалара хенца хан яьлла вайн. Ну, шуьца орца Аслан, ну, канал YouTube чохь Реалити и Аслан Арцуев TikTok. Вай шинна юьйцуш трансляци ю тӀаьхьарчу хенахь ма-хиллара. Таханлера вай стрим селхана нохчийн маттахь вай ца йина дела, вай тахана йийр ю. Ша вега марша вогӀийла, шайн комментареш язъе, ссылкаша вай стримана шайн WhatsApp чохь, Telegram чохь, массанхьа шаьш шайна кхерам боцучо яржае шайн комментареш, аьтту балахь шайн комментареш язъе, лайкаш йитте. Ша вега могуший, маьрший вогӀийла шу. И так, дегӀан, тахана не запланировано, дегӀан. Ну, дӀавуллушехьа, шу хьалгуллушехь, окху чохь Украинехь долу хьал довзийтар ду, дика хан ю довзийта аса. Масийтта де даьлла уже, уже ли в самом деле, дегӀан. Так. Украинехь дӀадаханчу суткехь 460 гӀаьскхи вийна. Уьш мел кӀезиг бу, хьалха бойучаьрга хьаьжча, жима лагӀъелла боевой обстановка. Шиъ танк юхийна, ялх боевой бронированный машен юхийна, ейтта артиллерийский система юхийна, ворхӀ БПЛА юхийна, исс автомобильной техники, йиъ спецтехники юхийна. ТӀаккха юха дӀадаханчу дийнахь юха Белгород, Россия ю шуна иза, ца хуучунна, Белгородская область, граница Украины и России ю, Российская так называемая Федерация ю. Тахана цига чу йиттина, вайн ма-хаъара, селхана сомара Россия чу етташ ю, Москва йиттиний хаьа вайн, украинский дронаш ю, украинского производства. Украинцы шаьш дина аьлла шайна тӀелоцуш дац иза, гӀаьскхашца ма лаццара, ца лаццара. Но дронаш етта йолийна. Вайна ма-хаъара, Англино луш 1 тонн, ах тонн, 1600 килограмм сов хуьлуш ракеташ ю. Германия уггар дика ларалуш, немецкий иштта цхьа самонаводящийся, там, сантиметр, сантиметр, ши кхета езачерг чу а кхеташ, цхьа супермощный, бункерш чу етта, массанхьа чу етта, нийса, самое главное, дӀа а кхеташ бомбанаш ю. Англино елла, Францино, Италино яра моьтту суна лур ю аьлла, Англинига, Германигара еха. Еха бохург сакхетамехь. Еха бохург, лур ю аьлла бохург дуй, и уже ела а елла цигахь ю бохург хета суна. ХӀунда аьлча иштта хӀуманна тӀехь военныйчара цкъа шайна юкъахь къастадо, шайна хӀун оьшу олу украинцашна, ма буьйцуш берш украинцаш бала. ТӀаккха кхара там англичанаш я немцош, немцош лур ю аьлла, еха-кх немцошка. ТӀаккха немцош лур ю аьлла, и цара лур ю бахара, уже военныйчара шайна юкъахь барт а бина, уже, скорее всего, дӀа а кхаьчча Украинехь, я цхьанна границехь Украине чу кхачале цхьанна шайн охьаехкина. Кийча Ӏохкуш ю бохург ду иза. И бохург ду, Россия военное положение ввести йийр ю шуна, мораторий на смертный казнь отменить йийр ю шуна, цара шайн юкъахь шайн низам чӀагӀдеш, хӀунда аьлча хӀинца акхара ракеташа, дронаша уьш шайша етта йолийча, царна хиндерг, цигахь хиндерг вайна хууш ду. Россия массанхьа тӀемаш баха болу бала мегаш бу, массанхьа все против всех дуй, йоккха бардак хир ю. Ровно до тех пор, пока Кремль тӀехь кӀай байракх хьалаягӀийтан, извините, пожалуйста, аллалц. И болх царна тӀехь бийр болуш бу. Цу тӀехь цхьа шеко яц. Шайн конец юй Путинин хаьа шуна, хӀинца стрим йолаелли Кадыровс дӀа а хӀоьттина, тхо Париже, тхо Франце кхочур ду, тхо Германе кхочур ду, тхо хӀун яа динарг дийр ду бохуш. Дац кхерамаш туьйсуш ву-кх иза. Цига Ӏаш болу нахана, вайчарна дух яц церан, уьш ца баьхьа, европейцаш бу цара буьйцурш, уьш ца баьхьа лата. Шаьш чӀогӀа дух йолуш бу, шаьш къаьда дийр ду, шаьш къаьда гойтур ду боху. До Парижа дӀабаха дагахь бу боху уьш, короче. Цу тӀехь суна дуьххьара ала гӀертарг, во-первых, это физически невозможно. Иза вообще далур долуш хӀума дац. Я Кадыровиг далур дац, я Путиниг далур дац, я Патрушевиг далур дац. И цхьаьнниг далур долуш хӀума дац. Таханлерчу дийнахь. Оццул армеш йолуш, оццул герш долуш Ӏаш бу. ТӀаккха дух яц боху Кадыровс, европейцашна. Бакъдерг дийцича, хьалха хилла болу европейцаш, кхин хир бац хӀорш вайн хьалха бийцарехь европейцаш, я хӀинца болу. ХӀунда аьлча тӀом база дуккха хан хилча, цхьаммо а ца бо, тӀом цхьаннен бан а ца лаьа. И тӀемаш бина болу нахана хаьа, и тӀом бан а хаьа, цу тӀехь самукъа а долу цхьаццанчун. А тӀемаш ца бинчарна ца беза и тӀом, ца хаьа и тӀом бан. Но церан дух яц хӀинца уьш ерг. Просто объяснить до ас. Царна шайна хаьа, Кадыровна хаьа, Путинна хаьа, Кадыровс шен хьаделла листок дӀадийшар бен кхин болх беш ма вац и. ДӀаала и аьлча, и дӀаалар бен кхин цхьа а хӀума шегара на международную арену къамел дан йиш йолуш я деш вац. Царна шайна дукха дика хаьа, нохчий, вай дайийта гӀерташ бу шуна уьш. Вай дала чу кхуьйсуш ду шуна цара. Вай хӀинца Украинехь дойъучу хӀора дийнахь вай дойуш ду цу Украинехь. Цу агӀо бу, оха агӀо бу. Вай агӀо берш ма добровольцаш болуш, шаьш хӀун леладо а хууш, шайн бӀешерашкахь шайн мостагӀчунна дуьхьал лаьтташ бара. Оха гӀаьскхаша агӀо бойла бохуш берш, шайх хьожа ца йогӀу теша царна. Шаьш цаьрца окоп чу Ӏаш хенахь, делахь селхана тхо дайина болу гӀаьскхаш санна юххе а хевшина Ӏаш ма ду тхо аьлла. Даже самый ца кхеташ верг, политикица вообще цхьа а юххе а воцуш верг, мел самый кретин а ца кхета аьлла йиш йоцуш хӀума ду иза. Невозможно, я не поверю. Невозможно, как это? Интернет чохь массанхьа ду. Первая война ву болу, вторая война нормально болу. Вторая война кхин а дукха байина вай. Кхин а къизаллина вайна. Исламский терроризм яра, хӀара яра. Исламский терроризм Лубянкехь йинера. Русский исламский терроризм яра иза. Еш ерг. Вайна юкъахь церан агентура яра, вайна юкъахь царна шаьш гӀо до ца до а ца хууш гӀо деш. Полезный товарищ бара. Дукха хӀумаш дара цу юкъе. Цундела уьш ца хууш бац. ХӀинца и Кадыровс дӀа а хӀоьттина, ци видео, гина хир ю-кх шуна Кадыровс дӀа а хӀоьттина, вай Париже кхочур ду, Франце кхочур ду, Германе кхочур ду, тхойна проблема яц бохуш, къамел дира. Церан цхьанна агӀо шайн шанс йоций хаьа церан. Церан единственный болу аьтту, церан единственный йолу таро, хӀора дийнахь цхьана нене, ден кӀант тӀаме вахийтина. Цо цу окоп чохь, цо линия фронта тӀехь доккхуш долу цхьа де дуй, вен а ца вуьйш. И цо Кадыровни Путини выигрывать деш цхьа де ду. Шина дийнахь и вегӀий цигахь, ши де ду цо выигрывать деш де. Кхаа дийнахь вегӀий, кхо де ду. И всё. Кхин цхьа хӀума дац шуна. Царна шу ша вега валлалц, вай ша волу нохчий валлалц, вай цига дӀахоьхкур болуш, вай долитар долуш бу шуна уьш. Цхьана дийнахь баха просто. Цхьана сахьтехь баха. Нагахь санна и дац-кх цаьргахь герз, допустим, я цхьа Америка, Запада, Германия, Франция, иштта чӀогӀа таро йолуш яц, я там иштта чӀогӀа яц, я герз дац церан, цхьа хӀума дац. Но тахана оха Европано санна дукха тӀемаш бина, вай олу, вай нохчаша дукха тӀемаш бина, бина вай оборонительный Россино даиман хьийзина ду, вайл дукха цхьаммо биний теша аьлла, иштта тӀемаш бина ду вай. Амма всё время тӀом беш, англичанаш бу шуна, американцаш бу шуна. Немцой хӀинца и Второй мировой война хилла, кхара дукха вообще гена бойла ваш, совцабар доцург, всегда тӀемаш бина. Немцой бу шуна. Французаш саца ца бина шуна шаьш беш болу тӀом. Я Африкехь хӀинца а церан шайн колонеш, хӀинца по-аккуратному ала гӀерташ, цхьа хӀумаш дуьйцу хӀинца уже, права человека, демократия бохуш, адамийн агӀо доьрзуш ду дуьне. Амма есть множество фактов. ТӀемаш бан а хаьа шуна, тӀемаш бина бу шуна, душот ю шуна, Кадыровигахь йоцуш йолу душот ю шуна кхаьргахь, герзаш ца хилча. Но хӀинца век технологий, душок ца оьшу. Кхетий шу? Компьютер хьалха тӀехь, цхьана авианосец тӀехь, цхьа 20 шо кхаьчча волу, 25 шо кхаьчча волу жима саг ву, охьахой, очкеш шен тӀе а дугӀу, специально дрон хоккхуш долу. Шен дрон дӀа а йогӀуьйтий, 100 саг охьавуьллу. ЧӀогӀа дух йолуш, чӀогӀа леташ а болуш, ког тоьхначохь хи а доккхуш берш буй, уьш цхьана молодой пацано цхьа дрон дӀа а йогӀуьйтий, уничтожить йо. Цундела дронаш Нохчийчу иза кхочур ю, ас дрон йоуьйтур ю, Кадыровн яхьийта, Путиний, Кадыровний дрон яхьийта аьлча, сох буьйлуш бара, Кадыровар яздора соьга. Кадыровар аьлча-м, Кадыровар, ну, гӀаьскхашца беш бу-кх уьш. Кадыровара бу, хӀинца условно аьлча, Завгаевара бу, кхин берш бу уьш, цу агӀо берш, шаберш гӀаьскхашца берш бу уьш. Церан массеран дерг дӀадаьлла, царна хӀинца ца хаьа иза. КГБ-н суд йийр ю, ФСБ-н. ГРУ-н суд йийр ю. Цара хӀуъа багӀа, муха багӀа, единственно цара деш дерг дестабилизация обстановки в мире, теракты и убийство, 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 и ду-кх цара ден дерг. Шайн очередь тӀе кхаччалц, а церан очередь тӀе кхочур ю. И дронаш яхьийта аьлча, мичахь ю дрон, ас Чечнен йоуьйту аьлла, и дерза а дина. Как обычно, шайтӀан болх беш. Ас, типа, Нохчийчун дронаш, Нохчийчоь юй, цунна дронаш етта бохуш дуьйцуш, цхьа хӀумаш дуьйцура, да. Кадыровар бара ас буьйцуш берш. Именно военный преступникаш бара ас буьйцуш берш. Уьш совцо безаш бу, цаьрга и нах ца байта. 17-чу шарахь легаш Ӏуьйцуш нах байина цара. Аслан Ирисханов бохуш, вай замминистр внутренних дел Чеченской, так называемой МВД Чеченской Республики. Цу вой, цуьнца цу чохь хиллачаьрга. Цундела дронаш йогӀур ю шуна, Кадыров, шуна йогӀур ю шуна. Валлахь, уьш ца яхча, чохь а ца ийра. Ас шадерг дира, хьо а вара ша верг цхьа Америка ракам хӀотто гӀерташ кхидерг деш. ЙогӀур ю хьуна, Кадыров, хьуна дрон йогӀур ю. Кхин а хир ду, важа а хир ду. Кхечарна йогӀур ю, Путинна йогӀур ю, Патрушевна йогӀур ю. И ша болу нах суде а озийр бу. Шуна массарна ордераш, более 10 тысяч, 10 000 сов сагна, Международный уголовный суд в Гааге йолу, Нидерландашкахь йолу Международный уголовный суд ю, цо яздина 10 000 сов ордерш ю. Самый одиозный, самый главныйнаш буй, царна хьаелла ю уьш дуьххьара. Цкъа уьш бийр бу, уже бойуш берш муьлш бу. Да, бу цу юкъахь рядовойнаш бу, Бучахь палбинаш бу, Ирпенехь нах хьийзабина, нах байина, къизаллаш лелийнаш бу, дукха рядовойнаш бу цу юкъахь. Но 10 000 сова, это первый выдать дина ю шуна уьш. Из до 100 тысяч, Дала мукъалахь, оццул преступникаш судить беш, это на годы процессаш хир ю шуна уьш. Дийна виснарг вуй, дийна каравеанарг. Царна и судище йийр йолуш ю шуна. Цундела ма эгӀабе и нах. Ма лехка и нах тӀаме. Ма теша нохчий, шайн Делан дашна дӀаала и нохчашка. Валлахь, и тӀом толур болуш тӀом ма бац шуна. Цхьана дийнахь, цхьана дийнахь аьлча-м нийса ца хила мега иза. КӀирнах, шина кӀирнах Россица дерг оха Европега тӀе хьалха даккха луш ду шуна. Полностью на колени а хӀоттина, уничтожить йолуш ю шуна. Шахти чуьра атомный бомба хьалаяьлли уничтожить йолуш ю шуна кхаьрга. Кхара и Россия дин контролировать еш ю шуна. Цу России чохь кхеран агентура ю шуна. Им ду шуна Путино бохург, хӀинца и массовый зачисткаш яр. Кхеран агентура, юкъахь, уьш дукха яц уьш, но и агентура я ма юй, ца хила йиш яц, гӀаскхаши кхузахь а ю, кхеран цигахь а ю, болх бу и беш. И агентура, и цхьа саг бен вацахь а шайна юкъера, и выявить ца во, 1000 саг, и кара ца веш, 1000 саг расстрелять вийр ву цара. Иштта дина цара, Сталин волуш хенахь, и репрессеш еш, и большой террор олуш йолу, йоккха террор еш хенахь. Цундела цхьа а шанс яц оцу тӀамех тола. Вай первый нарасход догӀуьйтуш дерш ду шуна нохчий. Всегда хилла ду иза. Цундела массаьрга а дӀакхайкхаде, ма бахийта и нах, ва ма бахийта. Цхьа а царна хила толам, гӀоле хила хӀума дац. Набахти вахар гӀоле ду. ХӀинца пока набахти воцуш ву. И бутт, ши бутт балли, смертный казнь мораторий отменить дина, расстреливать бийр бу шуна нах. Чиновникаш бойур бу шуна. Цара муха дирий Сталин волуш хенахь, дага ца догӀучунна, яздинчу дешна, вайн хууш ду-кх иза. Шайн расстрелять ван везаш волу чиновник, воккха цхьа хьаькам вуй, цхьа генерал хуьлу иза, военный хуьлу иза, НКВДшникаш бина цара, например, Ягода бохуш вара, Ягода бохуш вара цхьа накъост. Иза НКВД руководитель, иза расстрелять вира. Юха цул тӀаьхьа Берия вара, Берия расстрелять вира. ТӀаккха и воцурш а кхин НКВДшникаш а расстреливать бина, дукха бина НКВДшникаш расстреливать. Байанкъуш. ТӀаккха уьш бойуш хенахь цара хӀун деш хилла? Цара мел йина йолу преступленеш къоме кхойкхеш хилла. Хьажал окхо, иштта контрдиверсионный болх бо бохуш, акхара бехк боцуш нах расстрелять бина. И нах расстреливать бан буллуш хенахь, дуьххьарнаша ахча алсам дег-дег во цара расстреливать. ХӀунда аьлча и нах расстреливать бан шена должность и дарж шена хьаделларг вуй, иза шена ваха, шена чу хьакха гӀерташ хуьлу иза. Шена. Цундела цо ахча алсам дег дуьххьара веш, во расстрелять. И шена кхераме ву, тӀаккха цуьнгара яла хӀума ю. ТӀаккха НКВД-но керла тӀебаьккхина репрессеш юьлу, и расстрелаш еш, и нах бойуш хенахь цара шайна юкъера. Цара хьовсал, хӀунда аьлла расстрелять вина, цхьа Петров расстрелять вина, окху НКВДшник Сидоров ву. И расстрелять вина, цо шена дитина и ша дерг а. Хьажал, кхуьнан карина цӀенош карина, кхуьнан деши карина, бриллианташ карина. ХӀара ша хилла буьйху хӀума олий, иштта расстреливать беш. Ткъа нахана хазахеташ хилла иза. Хьажа, делахь иштта и Петров вийнарг, и Сидоров вийнарг, и расстрелять вина-кх. Дика закон ду вай, дика власть ду вай бохуш. Иштта бийр бу шуна цара расстреливать. Цара йина йолу преступленеш хьаоьцуш, уьш юха расстреливать беш, адамийн самукъадалийта, адам кӀаддалийта, адамана шайна дуьхьал ца беш санна хетийта. Амма и адамана дуьхьал беш бу шуна. Вайна массарна а дуьхьал беш бу шуна иза. Дуьххьара юха боху ас, нохчий бу шуна пострадать дийна берш. ХӀинца уже пострадать деш ду вай. ТӀаме дӀадохуьйтуш ду вай. ТӀаме дӀадохуьйтуш, цигара ду вай. ТӀаккха кху агӀора нах гулла а бина, вай чу а дахана, вай кортош да деза бохуш, постгеноцидный къам, гӀелделла, кӀелдисина долу къам а юха а цӀарах кхосса гӀерташ дуьйцуш хӀумаш ду. Баха ца беза. Кхузара цу чу баха а ца беза, цигара кхуза хьабахка а ца беза. Вай тӀом бац иза. Вай тӀом а хилар. Оха дина дуьнено гӀо а деш Россияна. Вайна ца дира гӀо, Россияна дира. ХӀинца чу а дахана, 91-й годехь вай независимость кхайкхеш. Мел хан хуьлу, 57-й годехь цӀа даьккхина вай Казахстанера. Иза 64 шо хуьлу-кх. 64 шо воккха кхиъна саг ву и, высшее образование хьаэцна, уже балха а бан кхиар волуш саг ву иза. Ой, 10 шарахь балха а бина, профессионал хуьлу хан ю цуьнан. Дуй, Казахстанера цӀа баьккхинчу. Вай Казахстанера цӀа даьхча, цхьа ваша шабашка вуьйцуш вара, важа ваша деша вохуьйтуш вара. Ша вега бӀаьрг сара кхетча санна, высшее образование хьаэца гӀерташ вара. Эцна а, уже яхьий буьйлуш вовшенца, диплом ца хилча, ваша а ца везаш вовшех. Иштта образование тӀедирзинийра вай, потому что вай деша а ца хаьара, вай Казахстанехь долуш а, догӀийна а вай, хаьа кхуьнан хьал муха дара. И мы это поняли, осознали, вай знанеш ца тоьа. И мы начали учиться. И через 34 года, 34 шо даьллачул тӀаьхьа, 34 хуьлу-кх иза, 91-й года, мы уже государство создали. 50 лет, 55 лет, 60 лет, 40 лет къонахий болуш хьалхабойла. Казахстанехь бинарш бара, Казахстане цӀа баьхкинарш уже тӀемалой бара, Басаев. 64-й вала, иштта, года вара моьттуш ву со, Казахстане цӀа баьхкинчул тӀаьхьа вина хуьлуш ву иза. И санна болу нах а, Гилаев, Казахстане цӀа даьхкича вина ву. Иштта и нах тӀемалой болуш, интеллектуалаш, Казахстанехь бинарш болуш, хьалабойлаш, хьекъал долуш, образование хьаэцаш. Иштта 91 годе кхечира вай, 91-чу шаре кху дойлар вай. Цу хенахь вай къам дара дикка за 30 лет, за 34 года после Казахстана чу са а деана. Дикка деана, дикка-м цкъа а ца деана вайн чу са. Цкъа а бехаш хилла бац нохчий. Цундела и яхь, и доьналла, и гӀиллакх, и чӀогӀа лардина. ХӀунда аьлча ахча долчохь, бехаш болу нах болчохь, пайда боцу хӀумаш дукха дуьйла. Цхьацца болу гӀийлачаьргара и ахчан дуьхьа, тӀаккха цхьацца волу пайда боцуш волу гӀийла ахча долу сага, и шена и лелийча ваккхий а веш, Кадыровар санна, иштта Ӏий, Ӏаша, иштта телха и хӀума. Цундела, может, это и хорошо, цкъа а вай дехаш ца хилар, дуьзан вай ца хилар, совдаьлла хӀумаш вай ца хилар цу хенахь. ТӀаккха вай 91 годехь вай цу тӀаме независимость вай дӀакхайкхеш. Вай независимость, вай государственный ша долу хӀума ещё 90-й годехь, 90-чу шарахь, уже шадерг кийча хилла вай. Советский Союз йоле. ТӀаккха юридически шадерг нийса а долуш, кристально верны этой идее, как мы уже это знаем, хӀунда аьлча уьш почти шаверг велла, вийна, я уже воккха хилла велла уьш, я кхин хилла, но почти цхьаъ царех и вай пачхьалкх кхуллуш хилларг предатель ца ваьлла. Цхьаъ. Это говорит о том, что чисто хилла и. Ну, царна юкъахь хила-м хилла цхьацца, но они их быстро отсеяли, шайна юкъахь гучуволу, я систа воккхуш. ХӀинца кхуза Европехь буьйла белла, цхьацца хабарш юьйцуш лелаш бу и предательш. Цхьацца берш гуча ца бовлуш, юкъа лела, цхьацца берш биса бисана. Ну, в основном костяк, элита хьалаяьлла, иза цӀена хилла вай. Ай цӀена хилча, и ма берт хуьлу цунах. Хила ма дезара и хилча. ТӀаккха къам а оьгӀаздахана дара. ХӀинца а ду оьгӀаздахана. Ну, цу хенахь уже образование йолуш, уже цхьа кхетам болуш къам дара вай. И цу хенахь яра вай шанс. И то, и Советский Союз йоьхча бен ца хӀоьттина вай и шанс. ХӀинца Советский Союз, Россия хӀинца йоьхна яц. Йоьхна яц Россия. Вай постгеноцидный къам ду. За время войны, вот эти 30 лет войны, грубо говоря, 29 лет войны, вай образование йолу нах тӀе ца кхетта. Байина вай образование йолу нах. Образование йолу нах гӀазкхаша шайна дӀаийбина. 95-й годехь, со дийш вуьйцу хенахь, гӀазкхаша шайна кечбеш кадраш бара, иштта образованиеш шайна, специально шайна кечбеш кадраш бара уьш, Ӏама беш. Юха цига шайна использовать. Вай я хӀинца муха хьал хир ду, хӀинца Казахстане цӀа даьккхинчу санна хьал ду-кх вайгахь. Ну, может, чуть попозже, чуть получше, хӀинца вай активный боевой действиеш хила еза, уже дика хан яьлла, тӀаккха страх яла, тӀаккха цу хенахь страх яцара шуна. Цу хенахь вай иштта декъан дацара шуна. ХӀунда аьлча мотт беттарш, НКВДшникаш, уьш почётехь бацара вай нохчийн къоман юкъахь. Да, Ӏедал цаьргахь дара, царна тӀе а вуй дара, справка а йоккхура, кхин а дура, важа а дура. Но почёт яцара. ХӀинца, грубо говоря, хӀинца 44-й, 5-й, 6-й, 7-й годехь, кхаа-деа шарахь, дуьххьара кхо-деа шо просто адам иштта леш хилла, просто умирали массово, зударий, бераш, шаверг а, цул тӀаьхьа мелла а яа, виста, дийна виснарг иштта. И то русификация хилла мощная, цхьа документ ца луш, 10 шо даьккхина. Просто без документов. Людей не существует, документ, паспорт доцуш. И, грубо говоря, 47-й, 8-й год, 9-й год дӀадаьллачул тӀаьхьа мелла а ла а ца леш, яа сискал хилла-кх, просто яа сискал хилла-кх. Ну, и к 50, 57-му, 6-му, 5-му году уже цӀа баккха таро ма ца хилла нохчий, цхьаъ вовшах тухий. ДӀаволу хьо хьажа ву олий, цхьаъ воуьйтуш ма хилла, шаверг вай аьтту боцуш, хӀун ду, мел ду, хьажа, хӀара ду, важа ду, таронаш йоцуш. Иштта вон хьал долуша мы стартанули. Вай кхуза Европе гулъелла потенциал. Можно сказать, лет пока ориентировались, пока собрались, мотт ма ца хаьара вайна кхуза хьабаьхкича, тӀаккха берашна школе бовла беза, университете баха беза, университете боьлхуш берш. Цундела жима хан еза-кх вайна. Езар-кх цу хенахь. Ну, грубо говоря, цхьа 10 шо хир ду-кх вай. Европе хӀинца 23 шо хьалаьцча, 25 шо хьалаьцча. Ну, 15 шо хуьлуьйтур-кх вай. Нам нужно ещё лет 10, 15. Просто к 91-му уровню состояния меттахь. Приблизительно боху ас, иштта сайн мыслеш ю-кх ас бохург. Лет 10-15 нам нужно. При этом вай государство хӀинца признать йина яц. Украина парламенто йина, Грузино йина, всё. Американо ца йина, Англино ца йина. Ткъа уьш признать ца йича, цаьргара гаранти ца хилча, адам гӀатта а дина, юха а тӀом байи, юха цхьа Кадыровера кортош дохуший, юха цхьа хӀун а динарш дешший, вай кхин а чӀогӀа зулам кечдеш ду вайна. Иза массарна а выгодно хила мега. Дестабилизировать Россию нужно всеми способами. И йийр ю дестабилизировать. Просто вай цхьа жима ларделча дика дара аьлла боху ас. Иза в любом случае йийр ю. Кхин къаьмнаш гӀиттир ду, ахча чу тухур ду, кхин а дийр ду, кхин а дийр ду, шай ша долу Англи, Америка тӀейирзина пачхьалкх кӀелхьаръяьлла а яц последние 100 лет. Толам цаьргара баьккхина бац, боккхур бац цхьаммо, хӀинца болу цаьргахь ницкъ цаьргахь цкъа хилла а бац. Цара и 100 шарахь тӀемаш беш хьабохуш. Цаьргахь хӀинца хилла болу, хӀинца болу цаьргахь ницкъ хилла а бац, цаьргахь хӀинца йолу возможность, и цифровой технологияш, бомбанаш, цхьа хӀума хилла а дац церан близко. Это к слову, уьш дух йолуш барий, бацарий, буй, баций боху. ХӀинца технологияшца бо тӀом. ХӀинца цхьана дронно, вай ма-аллара, дукха хӀума до. Цундела вай тӀемаш бан ца беза, вай деша деза, вай Ӏилма эца деза. Да, круто, конечно. О, дӀа а вахана, город яьккхина, Будённовск яьккхина, Басаев хьавеъча. Но суна цхьа хӀума аьлла, хала ма хета Украинехь тӀом беш болу нохчашна. Шайна лаахь хала ма хета. Но цхьа хӀума ду шуна. Басаевс Будённовск йоккхуш хенахь, я кхечара Первомайск чу боьлхуш хенахь, диверсионно-разведывательный рейдаш еш хенахь, нохчийн къоман чӀир эца бахана бара шуна уьш. Нохчийн къоман защищать деш, къам защищать деш бара шуна уьш. Нохчийн къам ма дайа бахара шуна цара. Украине аша иза баха деза шуна. А то Басаев вара нохчийн турпалхо. А шу Украинин турпалхо хуьлуш ду. И шу майра даций, шуьгахь доьналла даций бохург дац. Факт ю иза. Да, вай Нохчийчохь тӀемаш бинарш бу и старинаш. Уьш бу нохчийн турпалхой. Молодёжь юй цига дӀайоьдуш ерг. Шу Украинин турпалхой ду шуна. Цхьа а гӀо хӀума дац. Украина вай союзник ю, хотя царна юкъахь шортта вайна дуьхьал тӀемаш бина нах бу шуна. Ӏедалехь бу шуна. ХӀинца а вайх, вай признавать ца деш а, вайна цхьацца Ӏиттарш еш а, вай часть России ю бохуш Ӏаш, цхьа мерзавцаш, цхьа подонкаш ю шуна царна юкъахь. Церан Ӏедал лакхара Ӏедал юкъахь. И факт ю. И факт ю. Цундела турпалхо, нохчийн турпалхо, нохчийн къоман турпалхо, аьлча нийса хир ду-кх иза. Иза нохчийн къам лардеш верг ву. Да, цига баханчеран ойла ю, шайн чӀир эца а ю, нохчийн къоман гӀо дан а ю, кхин а ю. Наверно, цхьацца болчеран хир ю-кх, цхьацца волчун шен доьналла гайта, ну, тайп-тайпана хуьлу-кх тӀаме ара волуш цига бахьана. Цхьацца верг идейно хуьлу, важа верг кхин хӀумаш хуьлу, кхин хӀумаш хуьлу, разный хӀумаш хуьлу. Но уьш муьлха, муха а, милла а валахь а, шу Нохчийчу а даьккхина, нохчийн къам лардан шу хӀитталца, нохчийн къоман турпалхой хуьлуш дац шу. И факт ю иза, ас бохуш дац иза. Цундела дийна виса хьажа веза. ТӀаккха и тӀом бара, тӀом бархьам беш бац и тӀом. Цхьана целлан беш бу и тӀом. Цхьана хӀуманна беш бу и. Тахана, например, со тӀемало вацахь, суна цхьа тӀемало хьан чу а веана, кхуза городехь тӀемаш беш, вула велла хӀумаш леладеш. Суна и ца веза. ХӀунда аьлча цхьа бахьана долуш и лелаш валахь. Вот со ларвеш вуй иза, сан семья ларъеш вуй иза, сан город ларъеш вуй, сан мохк ларбеш вуй, тӀаьхьа веза суна иза. Украинашна ма ца везара Басаев, цхьацца болчарна везара иза, но в основном Басаев Нохчийчохь тӀом беш волу Украинин турпалхо ма вацара. Да, ларам бу, кхин а ду, кхетам бу, на Сашко Белый веача. Ну, иза нохчийн турпалхо вара Сашко Белый. Нохчашна гӀо дан веана вара иза. Хоть он хаьара цунна. Иштта бахана бу вай Украинехь берш, цхьацца берш. Это тоже понятно. Иштта дан а ду иза. Но ас тӀом бинийрий, со кхузахь вуй, со хӀара вуй бохург, хӀан-хӀа. Нохчийн къоман пайда беш вуй хьо, тӀаккха ву хьо нохчийн турпалхо. Вот. Украинехь тӀом бара нохчийн къоман пайда бац ца боху ас. И тоже хорошо. Доброволец шена лаахь, шегахь знаниеш елахь, опыт елахь, инструктор вахана, кхечанхьа вахана, ваха веза. Но вуьшта кегийнаш, кхиберш, вуьш дӀаийзо ца беза цига. Накхайкха ца беза. Вай чу а дахана, вай хӀара дина, важа дина, власть а яьккха, охьахевшина къастийр ду бохург, иза бакъ дац. Иза вайга далур дац. Сомнение ю иза. Может, далур ду иза, суна ца хаьа. Но суна далур дац аьлла хета. Цхьацца болу хьекъал долчу нахаца къамел дина ас. Хетта а хеттана ас. Царна иштта хета. Далур дац. Нету того. Вайна юкъахь агентура ю. Вайна юкъахь дуккха а зулам ду. На 100 лет зулам доьллина вайна гӀазкхаша юкъе. Наконец шаьш са шайн са хьалдолуш хенахь, шайн фашистский России са хьалдолуш хенахь, и боьха питана доьллина вайна юкъе дӀаболуш бу уьш. С политической, геополитической карты мира. Иштта дӀайолуш ю фашистский Россия. 100% дӀаер ю аьлла дац иза. 99, 99% ер ю аьлла ду иза, но тоже мир Далла карахь, Делан карахь ду шадерг, Далла хила лиънарг бен хир дац. Цундела вай цунах кхета а кхетта, массо а агӀор лардала деза вай. Лардала деза. Так, ас шу комментареш юьйш, керла чу мел веанарг юха марша вогӀийла, могуша вогӀийла. Так, ша верг марша вогӀийла шу. Так, Хьамзат, ша верг, ша верг, ва алейкум ассалам. Эд, салам. Всех витаю. Аслан, ты где? В Аляске? У нас день жарко. А, нет, Эд, я не в Аляске, у нас прохладно было. Поэтому да. Так, Аллах барт цхьаъ бойла вай, Аслан, Дала Ӏалашвойла. Ассаламу алейкум, ва алейкум салам, Сайфулла. Амин, амин, аьлчун. Амин, амин, я Аллах. Зак юха и Горский республика хьегӀеш ву эфире, цуьнан тидам беш хилла аса, Хьонки Жахар. Ву иза и программа ю, и программа дӀагӀур йолуш ю цара. Царна йийш ю и программа. Понимаете? ГӀаскхашна йийш ю и программа. ТӀаккха кху Западехь хӀинца тӀе куьг таӀа дичахьана долуш ду. Всё, мегар ду, Горский республика боху, всё, давайте аьлла, цаьрца договориться дан. Но аса Ӏаядица дина къамел. Ӏаяд ву, чӀогӀа информированный саг ву. Цо хьал Дудаевс кхуллуш хенахь хилла проекташ уже йолуш ю боху. 100 шо гена кхийда ца везаш, уже оживить дина, шадерг дина. Цундела цара лелош дерг выеденного яйца не стоит олу. Цара хӀуъа дуьйцур ду, хӀуъа лела а дийр ду. Но цунах гӀуллакх хир дац. ГӀаскхийн влияние Нохчийчохь хир яц шуна. ГӀаскхийн агентура юй Нохчийчохь. Шайн дог паргӀат ӀатӀе мегар ду шуна. Шу карахь кхин хӀума хир дац шуна. Шайн аьтту буй хӀинца, дӀабохуш лично ас предупреждать ду. Ас айса дийр ду бохург дац шуна. Шуна хиндерг ду ас бохург. Хьагуш ма ду яра кхуза картина шадерг. Шу гӀаскхашца мел хилларг, нохчашна цӀий Ӏанийна, аша зен дина, и гучудаьлла факт установить йинчул тӀаьхьа. Шуьга жоп доьхур долуш ду шуна, массаьргара а. Цхьаъ шу вер волу. В соответствии с международным правом и национальным законодательством Чеченской Республики Ичкерия. Кхечу агӀор хир дац шуна. Кхечу агӀор хир дац шуна. Аша хӀоттийна долу закон дуй, гӀаскхийн закон, тхуна хьан чу а даьккхина. Тхо уничтожить деш, унизить деш, сий тӀе а кхийча, дайа а дойуш, дага а деш. И закон шуна хир ду шуна. Шу дайар дац, дагийр дац ни в коем случае. Ну, и жестко шуьца. В рамках закона никакой коррупции, никаких поблажек, никакой брат, сват, Кондрат, цхьа хӀума доцуш. Массаьрга жоп доьхур ду шуна. Цундела дӀагӀо, хӀинццехь саботаж е, вада луш верг вада, кӀелхьарвала луш верг кӀелхьарвала. ХӀинццехь атта ду шуна. Тхуна кӀезиг болх хир бу, къомана аша еш йолу и гӀийла кӀезиг хир ю. А то, что делают, ну, пусть делают. Цхьа хӀума хӀукхамма дац. Его Величество, господин чеченский народ будет решать. Никакие какие-то горские республики. Кхин хӀу предательство ган еза вайна. Аьлча, откровенно, президент, премьер-министр ву ша аьлла, ша шена цӀе тиллина лелаш волу, и Чеченская республика Ичкерия, горский республика еш ву со бохуш, къамел деш ву. Не, ас хӀума ца боху, Ичкерин боху цо. Это всё слова, это всё лирика. Ас хӀума ца боху, Ичкери йолуш ма юй иза-м шадерг, просто горский республика хир ю-кх вай боху. Хьуна хьаелла и бакъо тӀаккха, горский республика йийца. Хьо Ичкери йийца йиш вац, хьо Ичкери хьалаваьлла бахахь. Россияна дезаш ду иза. Турцица барт бан безаш а бу уьш. Им нужно перехватить инициативу, видимо, беш болх бу кхечу направлени тӀехь. Цхьа шайн кхаьраш шайн направлени тӀехь беш бу болх. Но шу а тидаме хила, шу а хьовш хила. Цара хӀу леладо, сан хан ца хуьлу шуна бакъдерг дийцича. Со стрим ян а ца хила сан йиш о дийношкахь. Цундела тидаме лаца тоже, анализируйте, друзья. Суна вай къам самадаьлча санна хета, суна вай адам кхетча санна хета, валлахӀи хета, дуккха обстоятельств повлиять дина на это. Но процесс идёт, друзья. И теперь уже сацалур йолуш процесс яц. Кхетта нохчийн къам. Нохчийн къам ма хьалхаваьлла вожда везаш дац. Вожда ца веза. Да, хьалхаваьлла лидер хила веза. Нахана юкъахь, нах тоба вовшахкхетча, командир хила веза, амир хила веза, имам хила веза. Шадерг хила дезаш ду. Вай Ӏедалехь ду иза, дуьненан массо а Ӏедалехь ду иза, иштта хила дезаш ду иза. Порядок хила, дисциплина хила. И вай хилла а ю. Но нохчичун хьалхаволуш верг, иза тиран вац. Тиран цаьрга ву. Тиран Путин санна верг ву. А ишттанаш вайн юкъахь хилла а бац, хилийтан а бац, къамел хьаяйтан а дац. Просто ларам боцуш шен къоме къамел дича-м дуьйтур яцара нохчийн къамел шайгахь. Ницкъ хилча шаьш хӀинца санна харцонца, ницкъанца цхьа зажать бина бацара. Вай зударшна, берашна тӀе кхийткъа, Ӏа тӀаккха, вон давам ца хилар. Биометод ю, НКВД, КГБ метод ю. Хьийзавара, унизить вара, сий тӀе кхийдара, и шадерг леладара. Церан метод шу уьш. Ну, и методаш лаьттар яц вайн юкъахь, чекхйойр яц. Нохчийн къам кхето деза. Нохчийн къоме нохчашка объяснить дан деза. Вайна еш ИПСО ю. Информационно-психологическая специальная операция. ХӀинца про Палестине аьлла, цхьа жимма язйина цхьа текст ю-кх сан чохь. Иштта ду шуна иза. Палестинехь вайн ламаш вай чохь ца дойтучу хенахь, Израилан дуьхьал боьха гӀунехь динарш бу, Къуръан тӀе хьахбина бу, вай царна дуьхьал лата дезаш ду бохуш. Вайга вай чохь ламаз ца дойтучу хенахь, вай Израилан лата деза, палестинаш леташ бу бохуш. А палестинаш Москва, Патриса Лумумба, университет дружбы народов, цигахь Ӏама беш, вайна хуучул санна герга гӀазкхи мотт хууш, Ӏама бина, шайн КГБшникаш бара. И шаьл террористический организацияш, 80% террористический организацияш кху дуьнен чохь гӀазкхаша подготовить, финансировать дина, Ӏамеш, уьш цаьрца сотрудничать деш ю. Хилла ю. ТӀаккха вай юха цӀарах кхийса гӀерта, юха боху ас, вайх Палестине гӀерташ бу. Вайх Палестине гӀерташ бу. Вайна хӀинца даккхий маьждигаш до, громадный маьждигаш до. Пирамида хӀунда юр моьтту шуна? Адам, ца кхийча долу адама цец даккха еш ду иза. У, вай хьажа, оккхал доккху ахь маьждиг дечул буьйта кибачка дай. Даже просто цхьа жим шифер кхосси, дӀахӀоттаде иза. Ма де цунах оккхал дворец ма е. Цули хьал бобисан, берашан ловза меттиг е, бобисан, берашан цӀено де, царна пособи ло, миллиард ахча ма дуй. И для этого не нужно. Бобиснаш ца беза царна. Царна крепкий, здоровый, физически выносливый, гӀарчӀал саг веза, абсолютно пустой головой. Ац маьждигаш чохь закладывать йийр йолуш. Это отдел пропаганды шу цара еш йолу. И вайх Палестине гӀерташ бу. Вайх Палестине гӀерташ бу. ГӀаьскхи планаш ю, цара гӀукху хир дац. Просто церан планаш ю. А вай и гӀукху ца хилийта, вай цунах кхета деза. ГӀаьскхи дӀабойлча кху дуьнен чуьра. Ша дерг решение хуьлуш а яц цу хӀуманна. Ша проблема дӀайолуш яц. ГӀаьскхи дӀабовли, гӀаьскхи, уьш Дала мукъалахь дӀабойр бу. Кхел йийр ю, ша дерг хир ду. Дуьнен чу тӀаккха а дӀайолуш яц проблемаш. Пока существует чеченский народ, и чеченский народ использовать яй, церан латти, церан даьхни ша дерг дезаш нах хир бу. Конкуренция наций олу цунах. Всегда хилла ду иза. Цундела вай ваьш доцуш, вайн бала болуш, вайн сагатде долуш цхьа да вац. Цундела вай цунах кхета а кхетта, нохчийн къам кхета дичахьана, хьовсал, хӀара вайн зе ду, хӀара вайн дика ду. Всё, кхин хӀума ца оьшу нохчичун. Чётко, ясно, анализ работы, куда двигаться, хьайн дика хӀун ду. Да, бохкабелларш хуьлу, цу юкъе кхин хуьлу, но основная масса, подавляющая, 90%, къам дохлуш дац. Нохчий иштта бу. Нохчий массанхьа буьйцуш бу, бохкалуш бац, эцалуш бац, къарлуш бац, нийсонан тӀера бовлуш бац. Шайн мир йолуш бехаш, шайн цивилизаци йолуш бехаш нах бу, бохуш буьйцуш бу. Иштта дан а ду иза, со тийша цу хӀуманах. И вай бохуш дац, акхар шаьш бохуш ду иза. О Западу, гӀаьскхашам хазахетийта олий, я хӀуьттаренна олий, олу вайна хӀума. Шайна цхьаъ вайгара оьшу. Акхара более объективный оценка ло хӀуманна. Цундела вай къам ма кхето деза, информационный площадка хила еза, объяснять деш. ХӀара шайла, хӀара левый, хӀара кхара искусственно создавать еш йолуш. ДӀайса а хилина, чисто на чеченский народ болх беш информационный площадка хила еза. Дукха болх бу шуна вай бан безаш. А и хӀума вай кхета а дина къам уже кхеташ а ду, самадаьлла а ду, меттадохуш а ду. Яккхий испытанеш ю шуна тӀекхочуш. Дала мукъалахь, с минимальными потерями вай ара а дойр ду цу юкъера, вай къам. Не все доживут, не все увидят конец. Но увидят. И мы станем в 10 раз сильнее, чем были. Ну, дуьне хьаделлур ду, граница йоцуш, то есть. Вайгахь паспорташ хир ду. Чеченская Республика Ичкерия. Не фальшивый сувенирш, а кхара юхкуш йолу, Закаева ара юхкуш йолу. А бакъалла долу паспорташ. Иштта хир ду. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Дала дикане сатийса аьлла, вай сатуьйсу дикане. Ва алайкум ассалам, вайнах, ша вега кел чу мел вайнаг, марший, могуший догӀийла шу. Дала дукха а дадойла шу. Дала вай къоман пайдехь дойла шу шайш, далуччул анехь дойла. Шай чурчана, шай доьзалшна, массарна. Так. Закаев Буки, аса Закаев поддерживать веш беш дика бац боху, со кхета ма ца кхета хьо. Закаев поддерживать веш берш дика бац ца боху ас. Закаевн гондахь шорта гӀаьскхи агентура ю боху ас. Соьга гӀаьскхашна тӀе болх бе аьлла, цуьнан хӀинца а цуьнан юххе лаьтташ волу саг ву. Цо дӀаваьккхина аьлла цхьа спектакль а хӀоттийна, хӀинца юха а массо а митингашкахь цуьнан юххе лаьтташ ву, цо хӀоттийна. И боху ас. Цу юкъахь со санна Ӏехабелла нах хир бу аьлча, цхьа а шеко йоцуш, чӀагӀо ян ваьхьар вара со. Со вара Ӏехавина. Со вара тешна, хӀара нах цӀена а бу, хӀара нах бакъалла а схьа нохчийн къоман сагатдеш бу. Бац. Валлахи, биллахи, таллахи бац. Закаев лично а ма вац. Нохчийн къомаца бала болуш ма вац иза. Ас Делан чӀагӀо йоккху шуна. И гӀаьсшан тӀе болх беш вуй, ваций, потом следствие выяснит. Дуккха факташ ю цигахь разные тайп-тайпана. Это пускай следствие доказывает. Но цунна гондахь соьга гӀаьсшан тӀе болх бе аьлла волу саг до сих пор цунна юххехь митингашехь лаьтташ ву. Иза специально суна гойтуш лелаш ма ду иза, нормально ву ара аьлла, легализовать веш. Иштта нах бу аьлла гӀерта со цунна юххехь. И только бабки, больше никакого там интереса нет. Иша Англица а бийр бу, иша Америкица бийр бу, иша гӀаьсхашца бийр бу. ХӀинца хӀу а дийр ду. Главное, чтобы были бабки. Чтобы капали бабки. Вот и всё. И аьлла гӀерта со. Иза массарна а ас дӀа а боху. Ас соьга и къамел дича хенахь, гӀаьсхашан тӀе болх бе аьлла къамел дича хенахь, ас сразу же дӀакхайкхадира иза. Сразу же. Ас и дӀакхайкха хӀинца дуккха йоцуш дина ас цхьа накъостаца къамел. Йо, информированный саг ву иза. Хьо дуьххьара вац суна цара и динарг, боху цо. Иштта ас дӀадийца, соьга гӀаьсхашан тӀе болх бе эла, хӀара эла, Украинан дуьхьал бе болх а, хӀара а хилийтар ду, важа а, ну, разный дӀадийцина ас. Дукха дийцина ас хӀара кху чохь. Ткъа цо боху хьоьга, хьуна дуьххьара дина яц цунна предложение, хьо дуьххьара вац суна, боху. Дукха нах иштта юххе дӀабойла хьуна. ТӀаккха сан нохчашка цхьа хаттар кхоллало-кх. Массаьрга а иштта и къамел цара динарш буй цаьрга. ХӀунда дист ца хуьлуш шу? ХӀунда ца олу аш шайна хууш дерг дӀа? А? ХӀун бахьана ду аша и ца алар? Шайна зе хиларна кхоьру шу? Я доказательства слабый йолуш Ӏа шу? ХӀунда Ӏаш ду шу дист ца хуьлуш? А? Вуьйр ву-кх цара. Зато кхинарг ӀийгӀир ма вац и. Кхинарг ӀийгӀир ма вац цара. Ва кху тӀе ма даьлла хӀара. Вай дист ца хуьлуш Ӏадайр ма ду хӀара. Сперва было слово олуш цхьа хӀума ду-кх, и дош ма дуй цкъа арадала дезаш багара. ДӀаала дезаш ду. Дерг, харц дерг ала ца деза. Ас харц дерг дийцаре, со кху меттиг Ӏийвитар вацара. Суна мел дукха заявленеш делла хаьий шуна цара? Суна мел дукха, со ФСБ ву, причём старынаш буй хьабаьккхина, старый, Басаев виний, царна гондахь снимать беш, гондахь ийзина лелла болу нах буй. Цара хьа ма баьккхина, со ФСБ ву бохуш, заявленеш тийлина-кх суна кхузахь. Цхьа а бух боцуш. Цхьа а бух боцуш. Со цхьанна метте хӀара ду аьлла хьагайтийша? Доказательстваш ялийша? Сан бизнес ю Москвахь, сан Грозный Сити чохь, хӀун яа динарг бизнес юй, со хӀун яа динарг вуй. ХӀинца цхьа уггар боьханаш ду юха, юха а чу детташ кечдеш. Закаев ара бу суна и леле, Закаеве каналаш тӀе нах бу суна и. Уггар боьханаш яздеш, чу кхуьйсуш, цхьа хӀумаш придумывать деш, бохуш, болх беш. Суна ца вай нохчий кхетар ду аьлла тешан ву. Ша аца Англи, Америкигахь болу ницкъ санна, вай нохчашкахь болу ницкъах иштта теша со. Я верю в нашу мудрость, я верю в нашу доьналла, я верю в нашу силу. Валлахи, теша, беззаветно я в это верю. Я знаю, что вай хьалагӀовттар дуй. Отряхнёмся, цхьа а хӀума доцуш санна, юха раз аьлла, гӀарчӀ аьлла. ХӀинца дӀахӀуьттуш ма дуй вай, вай уже ма дуй, гӀарчӀ аьлла дӀахӀиттина. У нас такой потенциал. ХӀара дин дуьнийн границаш хьаийллина. Массанхьа зелёный йолуш, дӀакхаьччахь вай прикрыть деш, вай Ӏедал долуш, вай посольство а йолуш, вай охьахевшинчул тӀаьхьа. Дера иштта-м хетар дац шуна. Ат мала двел и вин, и мотт цунна Ӏамаболабелча дуьйна да образование хьаоьцуш, ат садикаш тӀера дӀаволавелла дац. И каш-кӀаг чу вахалц образованеш тӀедерза а деза. Казахстанера вай цӀа даьхкича, муха дара вай высшее образование получить деш? Только нам надо уже со школы, садика получать эти образования. Иштта вай охьа а дийш ду къам. Вай чӀогӀа хьекъал долуш къам ду. Я верю в нашу мудрость, наш ум. Дала мукъалахь. Всё будет Ичкерия дуьйна. Цундела массарна а ца боху ас нохчий, массарна а ала йиш яц. Вай цхьаннина а ца боху поголовно. Я ала йиш яц вай. Ала-м олу кхара, ас ца аьлларг а, яъни, хӀинца селхана сомара хьалха стримехь чу ваьлларг а кортош догӀий бохуш, Ӏаш буьттуш ву саг ву-кх, чу ваьлла, кортош дагӀа аьллий, бай аьллий бохуш. Шаьш дуьйцург вай дуьйцу бохуш. Вай массарна а ца боху. Кхетаза волчуьнга кхета боху. Иштта дац шуна иза. Дац шуна, шуна ма хета, суна а лаьара шуна иштта. Суна а лаьара шуна. Иштта сайн гича болх беш гича, Хьусайн Исхановс, иштта болх беш а бу чӀогӀа, дика хьабохуш а бу аьлча, делахь цхьа активность ю, тӀаккха цхьаннен гӀо дан цхьаннен юххе хӀотта ма вези. Са ма дац Ӏедал. Я рядовой гражданин, как все. Я просто пришёл пожертвовать всем, что у меня есть. Окху некъа тӀехь гӀо дан. А в итоге я, оказывается, занимался, но зато я много чего узнал, де. И вам я это рассказал. Ас и сайгахь ца дитан, ас и массаьргара история дуьсур долуш ду, со ас йийна цӀе лаьттахь, вуо хила, хӀара шадерг дуьсур долуш ду, Дала мукъ лахь. Цундела кхин хӀумма даца, кхин цхьа а вай хӀумма ца динехь, аса гӀаскхаша вайна мел аьлларг юха-м аьлла ас царна. Цхьа хӀумма ца дитина ас царна. Мелочь тӀехь, деш тӀехь, царна вайн мел аьлларг дагадогӀуш а ву, дукха дика, цхьа хӀума дитан ца дитан. Так что присоединяйтесь, господа, де. Так, давайте шу комментарияш юьйжаш бех ма белла, еха йийца ас. Так, Аслан, так, это уже было. Аслан, почему не сделать встречу на высшем уровне Идигову, Алле Дудаеву и всем, кто там есть, с украинскими властями? Хьамзат, валлахӀи, это вопрос не ко мне. Суна дера ца хаьа. Работа ведётся. Вот я могу сказать, что определённая работа со всеми ведётся. Просто я дискредитировать вайн синца хаьа суна, сайн тӀехь лелаш дерг. Тахана со цхьанний сом эцна а вац, цхьаннен гӀо болх бина а вац, цхьа хӀума дина а вац, суна ца дуьйцуш цара дитан хӀума дац. Шуна го следить дечарна, как они канал давят, как они меня дискредитируют, кхара ца юьйцуш, ца деш хӀума дан а дац. ХӀинца дукха хӀуманах кхетто. Иштта и Ахьедин тӀехь а ю, и кхечарна тӀехь а ю, и профилактически белхаш хьаеш, шайн еш бохкуш бу уьш. Цундела, давайте мы что-то тоже будем делать, друзья. Если что-то нам не хватает, надо организовывать. Вай карахь ду кхара шадерг. Вай карахь. ДӀа 10 велчарна бен дац шуна. Абсолютно всё равно. Получается, плохо получается, смеяться будут там, неуклюже, как-то неграмотно. Цхьа а проблема яц. Вайн гӀаьскхи мотт хаьа, вайн декхарехь дац. ГӀаьскхи мотт хууш верг вара-кх. И бицбайта безаш цуьнга. Амма шуна масса ма-дарра аьлча дац. И гӀаьскхи мотт бу-кх вайн бале балларг. Болх бан беза-кх вай, Хьамзат, валлахӀи. Дика идея ю ахь бохург. Я уверен, они над этим работают, думают над этим. ХӀинца, например, признание Верховный Радано йинарг яра, Закаевс дӀа а хӀоьттина, ша вара аьлла, цу гондахь а хьийзина цхьа улича цӀераш тоьхкуш, хӀара деш ю, признание еш аьлла, шена тӀе узар цо иза. И цхьа а бакъ дац шуна. Цхьа а абсолютно бакъ дац шуна иза. Закаевс дина цхьа а хӀума дац шуна цигахь. Просто он на информационном поле светился. И улича цӀераш тоьхча а цхьа а отношение Закаев волуш вац, кхин нах бу шуна цига отношение йолуш. И вай Верховный Рад принять еш а, яц дуьйцу-кх иза ша, у него там шаьш яздина долу текст юй, оцу текст тӀера хьаэца, прям прямым цхьацца долу предложениеш, прямым текстом цу тӀера хьаэца, иштта дӀакхайкхина ю шуна Верховный Радано. Именно Алласи, Аятси, Мусаси, цу юкъахь болу наха президиум правительствано дина. Иза вай Ӏедал белхаш ду. Ас язйира бакъдерг дийцича, цига Украине, Верховный Раде иштта язйира. Но вообще боху ас, что работа какая-то ведётся. Ну, и опять же, и Аяди, вай президиуми заслуга яц иза полный. Кхин а нах бу цу юкъе. ТӀаьхьал хӀордал дехьа берш ду, боккха хӀордал дехьа берш. Царна ца лиъча, и хир а дацара. Иза хета суна. Сан цхьа доказательство яц суна, как бы это неправильно, там, иза важа эр ду цхьаццалчу. Сомнение ю иза. Это моё мнение, что хьал хӀордал дехьа болчара пурам ца деллара, иза а хир а дацара. А пурам делла шуна. Яц шуна Российская Федерация. Не существует этого государства больше. Не существует. Вай вопрос муха лаьтташ ду хаьий шуна? Какое мы место займём в новой архитектуре мировой безопасности? И ду шуна вай лаьтташ долу вопрос. Иштта лаьтташ ду шуна. Вай уже гӀаьскхи вайца кхир болуш бац шуна. Дала мукъалахь. Иштта хьал ду. Ну ладно, поехали дальше. Аслан, тогда театр ЗК Украины накроется медным тазом. Конечно, цхьа шеко яц, Хамзат, цу тӀехь. Аслан, дийна вайн маьждигаш, 34-й маьждиг чу тардолуш ду вай шадолу къам. ХӀокхул доккха маьждигаш вай хӀун до? Бакъ ду-кх и, леди, и маьждигаш дина хӀора, хӀокхул замкаш санна, хьалийна хӀокхул уьш ю. Во-первых, ахча лачкъош бу уьш. Насколько бакъ ду дац ца хаьа иза, доказательство ца хилча, всё равно Кадыров вала, дийца ца лаьа суна, велла и вала. Ахьмад Кадыровса Турцера ахча эцна ца бара, маьждиг дан наха гулдина туркош. Иза шен Масхадов дӀа а хилийна, российский армино выдворить вина, выдавить вина из развалин города Джохара. Кадыров Ахьмад шен предвыборный дӀа а, са а шен ахча а духкуш, короче, Ӏедале веара. ТӀаккха туркош аьлла, хьо хӀун дан гӀерта, короче, хьо ахча мича даьхьна хьайна, хьо гӀаьскхаш ца а ваьлла, хьо цу хенахь муфти Ичкерии вара. Хьан да, короче. Мегар ду аьлла цо бизнесменашкара, нохчийн бизнесменашкара, Россия Ӏаш болу, цаьргара ахчанаш гулдина дина ду боху и. «Сердце Чечни» аьлла цӀе тиллина йолу. По-моему, это не «Сердце Чечни», а другой орган ду. И иштта оцу маьждиг тӀехь оцу муфтеш, шен муфтиято чӀогӀа ахчанаш доху цара. Хьажа цӀа оьгӀича инзаре ахчанаш доху, миллионераш хуьлуш, цкъа-цкъа хьажа цӀа сезон тӀекхаьчча, дац. И дуьйкъуш вовшах карахь бала гӀерташ хуьлу и ша волу оцу маьждиг чохь, муфтият чохь мел верг. И лаккхарнаш буй, и ахча къуьйсуш. Цундела и маьждигаш чӀогӀа выгодный бизнес ю иза. Россиян оьшуш ду иза. Россияно выделять деш ахчанаш ма дуй, бюджетта, да, са, да, разный бизнесменша, шайн дас йина йолу привычка, ну, и бакъдалахь, доцург. Аллахьан гӀуллакх хӀора ду. Иштта и маьждигаш тӀехь шайн бизнес еш, хьан бохуш, бизнесменаш бу-кх. Ша верг а бизнесмен ву-кх, нохчийн пекъар цхьа къам ду-кх, короче, ловза деш дерг, дийа, сийа, ша верг а и даа гӀерташ, и цуьнан цӀий мала гӀерташ ву-кх. Иштта хьал ду-кх вайгахь дерг. Так, давайте шу комментареш юьйцуш ас, тахана шуьга комментареш кӀезиг юьйцуш ву со. Так. Аслан, ты смотрел последнее? Нет, я не смотрел. Я не смотрел этих мерзавцев. Нохчичуьнга аьлла боху, ялсамане ваха лаьий хьуна аьлла. Ца лаьа, элира боху нохчичо, а хӀунда ца лаьа хьуна аьлла. Хаьттича, элира боху цо, вала а велла ваха ца деза цига аьлла. Аслан, люди боятся за свою жизнь. Нохчо, иза хьо жима ву, хьо жима хилара хьан комментарийно гойту. Иза Советский Союз йолуш хенахь ещё, Советский Союз йоьгӀна хан яра иза, со молодой вара цу хенахь. Спектакль яра иза. Мила вара иза? ШиТӀа вара иза, къамел деш верг. Ма доккха дика. Ва, со вала вала аьлча, ялсамане гӀур ваьлча дера ца лаьа бахара цо, иштта Ӏа ма боху. Шена-м цига ваха. О, муха ца лаьа, ларда, вуй, вай вала а велла ваха ца веза цига бахара цо. Спектакль чуьра аьлла дуй. Хьуна и спектакль ца гина, цундела хьо молодой ву аьлла хета со. Гучувелира хьо. Так, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Мавидин. Вітаю тебе, Мавидин. Так. Ва алейкум ассалам, нохчий, вежарий. Так. Ассаламу алейкум, ассалам. Дудаев дийна ву боху бакъ дуй хаьий хьуна? Ва алейкум ассалам. Суна ца хаьа, бакъдерг дийцича, Ӏийса, я не верю и дийна ву аьлла. Я не верю и дийна ву аьлла. Дийцам дуьйцаре, я не верю. МостагӀчун мотт хаар дика ма ду асан. Ду хӀинца пока дика ду иза, но и мостагӀчун мотт хаар вайн пропаганда ю-кх цара ешиг, и ала гӀертара со. Вуьштам, конечно же, хӀара хаа хууш, вайн мел аьлларг кхин хӀума дац, а юха аьлла йиш яй вай цаьрца. Кхуза Германехь со хьавеанчу хенахь, цхьа мотт кхаьрца бийца хаац, а сехвелча цхьа дог даьча, шадерг а диц ма лой, хьо коьрта чохь дерг. Парковке хьо машен дӀахӀотта, хьо дӀавахча хенахь, нисделла-кх суна цкъа. Метка хьаяллалц, машен цхьа ара яллалц, лаьтташ ву со. ТӀаккха со ца го цунна. Цхьа зуда яй йогӀий чӀарх олий, чу вуц цу меттиг. Суна мотт хууш хиллехьара, дика хезар доцурий, цу меттера ара йийрарий хаьа суна, но мотт сайн ца хаарий. Цкъа охьаэккха а ваьлла, тӀаккха хӀун дуьйцур ду-кх аса аьлла, дӀавахара-кх со. Иштта вайн бийца цаьрца мотт ца хаарий, цхьа а хӀума хир дацара-кх вай царна. Церан аьшпаша а кхийтар дацара вай, цхьа а хӀума кхийтар дацара. Иштта аьлла, дӀае йиш ялара, иштта массо а нохчашна и гӀаьскхи мотт хууш йолу и функци чӀогӀа дика хир дарий хаьа суна. Суьйцу ю боху, суьйцу ю. Так, вай стрим окху YouTube чохь ю шуна йоьдуш, окху TikTok чохь ю шуна. Вежарий, йижарий, ссылкаш яржае, сайн социальный сеть чохь язъе, комментареш язъе, шайн лаахь, шайн безопасно дала дуй. Нохчий чохь волчуьнга, фашистский Россия волчуьнга язъе ца боху шуна, уггар дӀаволчаьрга. Комментареш е, ссылкаш чохь, Telegram чохь, WhatsApp чохь дӀасакхосса. ДӀахаийта бакъдерг массарна а. Ассаламу алейкум, Дагестана. Ва алейкум ассалам. Так, всё, да. Асан, как ты видишь деоккупацию Чечни? Деоккупацию я вижу правовым, политическим, мирным путём. И бохург дац шуна вай ницкъ ца оьшу. Оьшу, оьшу, обязательно. Но перед тем вай ницкъ вовшах а тоьхна, и ницкъ бу аьлла вай цхьаннахьа использовать и ницкъ балли, цуьнан правовой, легитимный база хила еза цу ницкъе. Бух болуш. Тахана хьо тӀемало ву, герой ву, а кхана хьо террористий, фашистий, убийцай ву. ТӀаккха цу тӀаме ваханарг лазво, цу тӀаме ваханарг вуьй, цу тӀаме ваханчун бухахь доьзалш буьсу. Какой их статус? Каравуьйда. Военнопленный вуй и каравахча? Военнопленныйчун цхьа отношение ю. Военнопленныйчу тӀом бича, и чу ца вуллу, Россияхь санна террорист вуй, хӀара вуй олий. ХӀан, военнопленный дӀахуьйцу, обменять во, тӀом дӀабаьлча хенахь. Цо кхин цхьа военный преступленеш ца йина. Комбатант ларалуш вуй. А когда это бандит, беззаконник, бух боцуш кехаташ, ах цунах уже шайн луъург до цуьнца. Цундела сперва бумажка. Сперва должна быть бумага, железобетонная хьаллац. Собачье сердце чохь хилла долу, профессор Преображенскийчо дийцина долу, чтобы бумага такая броня бара цо, чтобы никто к нему больше шена иш вандарара чу ца эгӀийта. Шен кехат лу бара цо. Вот и броня еза вайна. Сперва нужно политически правовым путём. Да, преступников нужно находить, нужна сила, она у нас будет, она у нас есть, она формируется. Сформировать кхин хала дац. Сила. Ма-дарра аьлча дуй, правовой база хилча. Ну, цкъа Россия юха еза, вай бух хила беза. Вот так мы говорим, да. Нас будут сейчас хвалить, вай чӀогӀа воинаш ду, вай хӀара ду, важа ду, массара хьоьстар ду вай, хӀинца вай массара гиъ доьххана лелийр ду вай даже. Но иза ву ду ца боху, чӀогӀа дика ду, оха дийне сатуьйсуш ду-кх нах белла. Но тахана вай къам лардан деза. Цхьаъ ларвина, цхьаъ ваьккхина, кӀелхьарваккха хьовса деза вай, чтобы оцу юкъе узир воцуш иза. Но преступникаш, вай хӀинца юридически, правовой, политически, дипломатически боху вай бан безаш берг. И главное направление. Всё. Это самое главное, что нам нужно. Аса Пономарёвах А Пономарёв яхь, цо эр дара: «Мне лично кажется, что он скрытый фашист и имперец». Кхин чӀогӀа скрытый вац иза. А так ты абсолютно прав, нохчо. Совершенно верно. Фашист а ву, имперец ву. Иштта кхин чӀогӀа скрытый вац. Это фотошоп, Джохар Шахид. И юьйцу кхара, юьйцу и Дудаев дийно. Конечно, фотошоп, и старый сурт ма ду. Дудаев оцу байракх тӀехь лаьтташ молодой вац, 40-50 шо долуш саг ву иза, цу сурт тӀехь волуш. ХӀинца цхьа лет 70-80 долуш санна иштта, дийна и цхьа фотошоп ю кхе. Нет, и старый сурт ду и. Дудаев дийна вац. Суна вагӀийтара. Мы желаем, чтобы все республики были свободны без войны. Правильно, отлично. Камер йоцуш стрим ялой. Камер йоцуш муха йо ахь, Мустан, стрим? Как ты видишь деоккупацию Чечни, аьлла, ас жоп тоъал делари теша. Ну, хьан хетарехь тоъал делар моьтту чу-кх со иза, жоп цунах. Иштта хьал ду-кх шуна, доццаьрча. Собар дилаш. Вежарий, йижарий. Зарядка дӀайолуш хилла со хина. Вот так вот. Машалла, олари. Так. Асан, как говорилось при СССР, без бумажки ты букашка, а с бумажкой человек. Да, совершенно верно. Цхьа а бакъо яц кхаъ, бумажка яц. Паспорт доцуш, араваьлча вайна хуур ду, доций цхьа а бумажка. Асан, хьо Котарера вуй? ХӀаъ, ву. Асан, сан стриме воккхий ахь камера йоцуш? Стриме воккхий боху вай, дера воккха, Муса, хьан чу вала? Хьо хӀун дийца гӀерташ ву, только вай шиъ дукха а ца дуьйцуш, минот 10 хьоьга лам ду ас, хьо чу валахь. Хьая и запрос. Так, ас дӀайойту, пригласить туьйна-кх. Тебе слово. Свобода слова у нас, Мустан. Так, почти хеш ву-кх. Ой, хӀун деш ду, муха Ӏаш ду, могуш дуй? Дика Ӏаш ду, Далла бу хастам. Шу хӀун деш ду, шу муха Ӏаш ду? Алхьамдулиллах, Дала хьайна хан дӀайохкуш ду. Далла бу хастам. Дийцар шорта ду, ма аллара, доцца дийцар ду, ас цхьа долу хӀума. Вайн пайдехь долу хӀума дай, цкъа а вайн пайдехь долу хӀума кхайкхадеш дац цхьанна метта. Хьаьттахь Францехь нохчо вовшах леттарг ду. ХӀинца кест бу вай дийношка, кӀирнашка? ХӀаъ, хезийра цо, хӀаъ. Коронавирус тӀекхачале, цхьа кӀира хьалха дара, я денош хьалха цхьа нохчичо цхьа цӀера юкъе, цхьа къайлаваьккхина, я кӀелхьарваьккхина боху цхьа паника айа боху дуьнен чохь массо метта, коронавирус кӀелхьарваьккхина, цхьа балкон тӀе зийца. ХӀаъ, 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 догӀу. Ая, тӀаккха локдаун хьовсийра вай. И локдаун дӀа ма йоьллахь, сразу юха нохчо бах-бах Францехь лета, лета, юха а вай лаьтта гӀовгӀа хьалайна дуьнен чохь. То есть локдаун дӀа ма йоьллахь, вай гӀовгӀа хьалайна. Юха вахана, цхьамма дас хӀума ца элира, законно пал ма бара цара, бина масийтта нохчо дӀа а вахана, цигахь законно криминально пал ма бара. Цхьамма дас цхьа хӀума ца элира, ма хӀума ца элира, провокаци ю ца элира. Дижонехь хилларг бу я? ХӀаъ, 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 бах, и бах. Шен луъча хьовда йиш йолуш хӀума ду и. Да. Дала, новости цан сигнал шир, ну, спорт, корона, корона, йоц, зим-зим сигнал кхиссар вайн. Йо, да, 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 чу баха. Чу ма бана, ха? Папс вари, папа римский, аьллаг даг дохван. Ала, дик ойла я. И то и аьлла, дукха хан ялахь, ха? Россия безвизовый закон даьккхар Африка. А папс нохчий террорист ду аьлча, я, о, ала гӀазкхашца цара куьг таӀана безвизовый движение яккха. ТӀаккха и движение яккхана, нис кхо-диъ кӀирц, кхо-диъ де ца даьллера, папа ту махка воьдуш вара. Именно и барт бина болу мохк барий? Тига вахара иза. И тига дӀавахара, и тига дӀа а вахана, хьан ма виънехь, юха а нохчий гӀо, хӀинца дӀаваханарг вуьйцуш ву. И дӀаваханарг вац, короче, и дӀаваханарг вац, иза вай ца вийцар бен дара дац шуна, цунах цхьа медийный фигура. Да, ха, и цундела, да, тадон, хӀумма зойчу, кхетар ван. Да, да. И дӀаваханарг хьалаайина, цуьнан мультфильм со, TikTok со, да, и дос, цхьа и дос, хӀинца последний айдин кхин хӀума ду. Вана да вовше чик хӀоттий, хӀокху хӀоттий бо. Цхьа а хӀума ца вовше дер дойс дац, иза просто наха тормозить беш бу. Тормозить беш, хӀуманна тӀехь ца кхуьуш. Тахана Ичкери ю бо Закаева дагӀаьтташ берг суна ца хаьа, цара дан хӀун дер ду, Дала ша хӀун дер ду ца хаьа. Уьш дагӀаьтташ берш хӀун бу, хьалха тӀам тӀехь хилларг, шолгӀа тӀам тӀехь хилларг, ша дерг дага а догӀу, нах бу тахана биса хӀокху Европехь. Цхьаберш цӀа бахачара вуьйш Сири хьала Ӏовшийна, хӀорш бахьана Украине Ӏовшийна, хӀинца а дӀа ца боьлхуш, биссина бу хӀара, буха биссина бу, шолгӀа тӀам тӀехь, хьалха тӀам тӀехь болуш бу нах, уьш шайна хьан юкъа а озина, и Ӏедал дӀа ма хьакха, дӀа ма хӀотта, тоьхна мангал тоьхна, уьш дӀахьокхур болуш бу. Полностью, чекх ца. Уьш дӀа а хьакхана, тӀаккха шайн юкъарг хьадийр долуш. Вай дийцина а ма ду, ангал паччахь кара а гӀур ду, уьш карадахана дукха хан яьлча, вай цара юха а дов дер ду. Горский паччахь, суна-м ца хаза, цкъа а ца вийра. Цхьа 100 шо хьалха хилла, цхьа 100 шо хьалха. 100 шо хьалха хилла, хьалха, дуьххьала дуьнен чохь нефть юкъадаьллачу хенахь, Ротшильд боху цхьа бизнесмен вара, кхуьйсу муьлхха шарш ду бирга цхьа а цо. Ротшильд боху заман чохь под видом юрист ву ша, цхьа армян хьан нохчичу хьан чу а вена, проверка а йина, мехкадаьхна хӀун ду, мила ду хьажа а хьажана, и полностью талла а таллана ву. Цо Ротшильде, Англи паччахье письмо а яздина. И цо письмо яздинчул тӀаьхьа и Англи паччахь нохчичу нефть эца хьабаьхкинчу хенахь, шайн специалист баьхкинчу хенахь, Россия, шу тӀе дагӀа, ша хӀара тхан карахь, тхан карахь ду хӀара хӀума аьлла, иза аьлла гӀазкхашца царна барт а бина Англин Ротшильдо. Иза хӀинца долуш догӀу. И Горский республика аьлла дера, и тӀевалош вогӀу цхьа дика ойла яла. И хьа а дина, хӀун яра? И нефть дуй, и нефть гӀазкхашца царна барт а бина, шаьш хьаоьцур ду, а Ротшильдо барт а бина, ну, гӀазкхаша условия хӀоттийна со. Шайна и хьаоьду лууш долу нефть хьаоза, но бесплатно завод йи, и завод йина йолчул тӀаьхьа 10 шарахь бесплатно нефть дӀаозор ду аша аьлла. Ротшильдо вай цӀахь, и завод хьала а яйтина, и завод йина йолуш хенахь гӀазкхаша шайн паччахь дӀа а ваьккхина, тоьхна векхна, и барт боху а бина, хӀун я, хӀун олу, нефть хьаоьцуш, хӀуманаш шу яра аьлча. Вышкаш. Нефть хьаоьцуш. Ну, вышкаш. Иш шайн использовать еш, хьаста дуккхано, дуккхано вахо, таллам бина, я нефть хьаоьцуш царна, мел бина царна. 1833 по 1860 год, оцу хан юкъана, цара хӀора шарахь 250 баррель хьаоьцура гӀазкхаша. Цул тӀаьхьа после 1890 по 1970. Оцу юкъахь хӀора шарчохь 450 тысяч баррель хьаоьцура гӀазкхаша. ХӀора шарахь. И мел йолу баррель гӀовш Хезаш вац суна. Так. Хезаш вацара хьуна, дӀаяьллера хьуна. Мичахь велира цу тӀа? Ну, цхьа барелаш юьйцуш вара, кхо барелаш яц. ЖӀовша тоьхча аьлла, цу хенахь дӀаелла. Короче говоря, 1960-й по 23-й дӀалаьцна, хӀора сарахь а воьдда, барел хӀора сарахь дӀалаьцна, 1 триллион 580 миллиардов 280 миллион ахча хьуна просто эцна дӀавоьдда нефть, старые технологии царна цара дӀавоьдда. А сатан хаттар ду, а может быть и Горская республика, 100 ша хьалха хилла йолу и республика, я цӀа куьг таӀийна, может, Россия долуш хилла, заманахь хилла долу, бина бо барт буй 10 шарахь шаьш Англина бесплатно нефть лур ду аьлла. А чу кху дечу хӀуманна дац те боху, яра цигахь Ӏаш хилла дац, хӀун проблема? Ну, интересное наблюдение. Вайн ца хууш дуккха хӀума ма ду вайн ца хууш. Вайн хаамех, цхьа а ма ца, цхьаьна цхьа а вукхунна дӀога а, дӀо мезмичахь бу, а жим-жим хӀума чу гӀулчахь. Ротшильдит бина барт бу-кх гӀазкхаша, завод йинчу шаьш завод ярна уьстагӀ солярка, мехкан. Юкъа догӀуш хилла. Валлахь, цара иштта барт бан ма ца безара, цара вай признать дина, вай НАТО юкъе, Евросоюз юкъе эцчу хенахь, и нефтяной добыча вай царна дӀа а лур ма яра, цхьа договор дина, да, вайна цу тӀера процент хьа а луш. Иштта цхьа сложный схема а йина, хьала Горский республики, тха юй, важа юй бохуш. Хотя, а дуьйцург, тоже интересное наблюдение, я тебе скажу. Да, у нас есть над чем. А нийса боху, вайна хӀума ца хаьа, вайна дуккха хӀума ца хаьа, цхьацца хӀума хуур ду вайна. Да. Тап Чарма волу заманчохь мас хӀордкема ду цхьа а цунна деанарг. И цхьаъ дара я кхоъ дара хӀордкема доьттина деши дӀа а деана Англи ваӀдилла, вайра да, Франци ваӀдилла. Дуьххьара хӀокху дуьнен чохь йолу банк гӀараяьккхинарш, гӀараяьккхина йолу Тап Чарма ю, цо Швеци дӀа а деана ваӀдилла ду. Ба и деши Нохчийчу паргӀато ма яьллехь, царна дӀасадекъа деши. Иза а дац цхьаммо хьахо. Дукхачу четвёртый, пятый год дара моьтту суна, Франция центральный тӀе дӀа а къовлина, цхьа цхьацца хан яьлла, Тап Чарма тӀаьхьалонехь болу нах бу шаьш булхойч. Ясно. Иза да. Вай кхузахь дуьйцу дерг кху ду, тӀаьххьара хила долу, тӀасарчехь хила бу, тӀом бу, цӀера дахар дуьйцу дерг бу, тул хьалха ма ду, вайн жимас. Дера дина, дера дина. И шадерг дийца деза вай-м. Дукха хӀумаш ду вай придурить. Цкъа мукъа довлийта вай, паргӀат довлийта, тӀаккха хуур ду. Вай мел духуш дагайойтур ду, вай. И гӀаьскхашна а вай дагайойтур дуй. ХӀун яра иза? ХӀун яра иза? Польша цхьа король хилла, королева хилла, хилча заманчохь Москва тӀелетта бохучу хенахь. 860 дара, 823 год дара, не 1800, а 860 год, а? Шайна тӀелетта бохучу полякаш бу, ва шайна орца де, гӀо де шайна аьлла, нохчий дӀа а кхайкхина, дӀа а бигина Польшине. Лата а ца лацуш, кӀелхьара яьккхина бохуш дуьйцуш хезна суна иза. Тул хьалха морский флот хилла бахьа вайчохь, вай Нохчийчохь. Специалист хьалахь бина, дӀа а бигина, уьш байа а байина, уьш хаа елла царна Нохчийчу. Вай цӀахь долу дуккха хӀума ду тахана, раскопкаш яккха а йиш яц, вай цӀахь металл, ша мел ю, истори, ша мел ю, хӀумаш дӀатекха а ян дӀахьуш ю, хӀунехь ду древний русский хилла боху. Ша мел ду хӀума дуьйцу, и цхьа а хӀума дуьйцу дац, тӀехьа мичара ян хьара, цхьа горский республика, там одно будет. Короче говоря, Чечня дӀа а даьккхина, Чеченстан яхара. На турецкий лад, да? Суна цхьа хӀума хаьа, вай хӀума лар ца дой. Вайн дай-м хӀуьттур буй хаьа суна, ша верг а. ГӀаьскхий санна боьха ца хила, гӀаьскхий санна къиза ца хила, вала шайн интересаш учитывать ца еш, шайн хӀума чекх ца даккха ца хьовш, хьовсар боций хаьа суна, хӀилланца, ахчанца, ницкъанца шайга далучу аьлла. Цундела вай сема хила деза, Нохчийчу ларъян еза, шен пачхьалкх, шен къам а цо лардан деза. Мегар ду. Орса, хьо орса мотт дика а хаьара, интернет чохь цкъа карийра хьуна цунна Википеди чохь, Ротшильд волчу заманчохь Грозный карийна долу нефть дуй. Цхьа юрист, под видом юрист волуш ван, ана оцу тӀаьрма волуш ван, кехат ян, иштта волуш ван, бакъ ду дац, хӀума ма Ӏад, ну, факт, оццул гӀор даьлла, хӀума биччахь дац. Ну, примерно 100 шо хьалха, 120 шо хьалха хилла хьала мегар, а тахана 100 шо хьалха хилла йолу Горский республика яхьа ту юккъехь, масала, СССР дӀаяьлла Российский Федераци, СССР хьан заманчохь, наказать йиш йоцу Ӏаш ма бай аса Российский Федерация буква хилла санна аьлла. А хӀинца СССР 2 яхьа, и хьалха хилла СССР ю наказать йиш я. ХӀунда аьлча вайн хӀуъа ду кхузахь долу любой хӀума конкурс ю, цхьа керла фирма хьайоьллуш хьалха, раз цо тӀехь цхьа буква хи, я точка тӀе а кхуссий хӀума до, по юридически цхьана а, хьо штраф яла йиш ю, штраф яла а ца, я цхьа хӀума дан а ца. По закону лелаш хӀуманаш ма ду иштта. Просто точка хийццехь ма ваьлла хьо тӀе. Да, да. Фирма конкурс ю, масала. И деш ду-кх цара шайга, да, шайн обанкротившийся фирму санна, шайн название хуьйций, шайн дальше болх хьан бу-кх. О, о. О, дийца хӀума, дуьхьал еш, ю ас крима, дийца хӀума, чохь. Дуьйцур ду вай. Цхьа хӀума ду, чӀогӀа тамашийна ду, чӀогӀа цӀера хьан боху, нах бац хьан сехьа бовлуш. Цхьа а схьа сехьа волуш, кхуза а вац. ХӀара берриг а тӀом, хӀара берриг а доккхуш, дуьхьал баьхкинчохь церан дуьхьал. Суна хьан хетарехь, вай нохчийн къам ма кхана доцу къематдийнахь а, дуьненна шапаӀат арадаьлла ду нохчий, иштта хета суна. Сирийца хьалхара вай шапаӀат дер ду, Украинаца хьалхара шапаӀат дер ду, вай дуьненна шапаӀат дер ду, цхьа миллион бен, да, миллион да, ма дац вай, да, ма дац миллион. Да. ХӀинца нохчо бохуш ву-кх, хьан задумкица плотно ша кхана дуьйна дан заняться дийр ду боху цо, разобраться дан вопрос, а дуьйцуш дерг шена чӀогӀа интересно ду боху. По поводу и договор ду, и англица дерг. Иза БугӀан-Юртара бахархошца царна дина ду бара, Англино динарг. Дина республикица дина дац аьлла яздина соьга кхузахь. БугӀан-Юртархошца дина ду иза. ТӀаккха иза гӀаскхаша дина ду, БугӀан-Юртархой-м хила хир бу цигахь, но гӀаскхаша дина долу договор гӀаскхашца царна дуьсуш ду. Вай гӀаскхашца дан гӀуллакх ма дац, и вайца дан деза дечу договор. ТӀаккха тоже и по срокам это всё ограничено, да, срокаш а ма юй. Юха Сибиря кхечанхьа английский, американский, французский дуккха нефтяной компанеш ю, масийтта шерашкахь болх беш, цхьа а проблема йоцуш. Цаьрга бен бан а ца ло, иштта йиллачу метташкахь иштта болх, церан бен технологеш яц и болх бан хууш. Цундела иштта-м кхерам бацара вайн, но, видимо, хӀинца а бохург ду и Горский республика. Это тоже может быть цхьана хӀуманна тӀехь иштта цхьа предложение ян гӀерташ, шуна а пайда хир бу, хӀара а бохуш дерг. Цхьа тӀеда деш ду иза, дуй, отвлечь внимание, симулякр ю иза, искусственно созданный, специально еш, иштта цхьа политический надстройка ю иза, чтобы боккъалега иза гасить ян. ХӀинца, например, цхьа саг цхьа бохуш вуй, избивать во, избить ца вало цуьнга, цаьрга ца вало хӀинца, дӀагӀуш ву цхьа саг шен болх. ЦӀена шен хьавогӀуш хилча, цунна дан хӀума дац. И ша дискредитировать бан хьовсуш, цунна болх цуьнга балуш бац, ша как человек, как личность. Ну, цунна тӀехь кхин нах балахь, и дӀаваьлла а дальше продолжается. И также они могут дискредитировать шайга далуш дац, создавать параллельный. И саннеш гӀуллакх цара. ХӀинца вай цӀахь тӀемаш беш жамаӀат ю, Дагестан хьаоьцур-кх вай, явно пример, вай Нохчийчохь дарий хӀума. Ну, Дагестанехь чӀогӀа даьржина дарий, жамаӀаташ аьлла группаш ю, пхи саг, ялх саг, 10 саг юкъахь волуш группаш ю, цхьацца шайн операцеш еш. ТӀаккха иштта группаш кхуллу. И тоже цара ю операцеш. И тӀаккха рано или поздно, короче, хӀара группа, независимая группа, гуча а йолу, уничтожить йо, а шайн группа шайн юьсу, поддержка а еш, лара а еш, там, дӀа а са а деш. Вай Нохчийчохь окружить дича, цӀийно окружить дина, цу чохь тӀемало бу аьлла, окружить дина, и дом шаьш хьалаьцначу хенахь, Россин ФСБ телефон тоьхна, оха хӀара дом хьалаьцна, оха чохь берш хӀара ши, хӀара ши буй хаьа тхуна, штурм ян мега аьлла, цу Россига хаьттина бен штурм ян йиш йоцуш бу Кадыров вара, Росгварди, шаьш убийцаш. Потому что церан агент хила мега шу цу чохь. Цу агент. И они должны сказать так. Да. Бу де, массарна хаьа ма ца, конечно, массарна хууш агент ма ца хуьлу цунах. Цундела шайн агент акхара дӀахабар дойту, так, там, цхьа Махьмуд аравалийта, и вен ма ве, вуьш я валийта йиш яц, ша верг дӀавахийта. Олу, и цхьаъ бахьана, ша верг дӀавахийтина меттигаш бу, и цхьаъ шайнаг гучу ца ваккха, ве ца ве. Я окружить динера, с боем прорваться дира окху, олу, кхунах герой веш, ара а волуьйтуш, дӀавохуьйтуш хӀума до. Иштта система ю-кх цара. Иштта ю и Горский республика, и ю аьлла хета суна, еш йолу симулятор ю иза, дуй. Цхьа принципаш йолуш, цхьа принципаш-м цхьа хир ю цуьнан, цхьа догма йолуш, цхьа хьайн чёткий, ясный позиция йолуш саг вац Закаев. Закаев Доккас Имарат кхайкхича хенахь, о, вай Ичкерин зий деш ву, вай демократический новкъара свернуть деш ду беха. ХӀинца исламский государство еш ду тхо, боху цо. Юха цул тӀаьхьа Руслан Кутаев хӀинца Горский республика йийца волавелча, Закаевс поддержать вина, хӀинца Горский республика юьйцуш ву. Вот и всё. Оцу сагана тӀаьхьа а хӀоьттина вай мича кхочур ду? Оцунна тӀаьхьа-м сага хӀуттур вац. Со санна Ӏовдал воцург, цунна тӀаьхьа сага хӀуттур вац. Кхин, хӀунда аьлча вайзан. Ӏад Ӏаш бу нах, иштта вайзан. Цундела не думай, Горский республика, не думай, я уверен, Дала мукъ лахь, Горский республика цара лелош симулякраш, цхьа вукху хир дац. Просто церан надежда ю-кх, что хӀинццалц а бисина уьш дийна, деа 100 шарахь Россия лаьттана ю, тӀаккха тӀаьхьара 100 шарахь КГБ, НКВД шен болх бина ю, и они всегда выходили сухими из воды. Преступлениеш йой, раз, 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 олий, кӀелхьарбовлуш, система сохранить еш, бисина бу уьш. Кхин буьсур бац. ХӀинца кхел йийр ю. Террористическая банда ФСБ будет и ГРУ будет осуждена. Более 10 тысяч уже ордеров выписано, а там в 10 раз увеличится эта цифра. Судиш я йолаелча, цхьаъ хьалаьцча, вукху хьадуьйцуш, важа хьадуьйцуш там будет. Иштта хӀума хир ду, Дала мукъ лахь. Мегар ду, хьан пурбанца сайн стрим тӀаккха дӀа продолжить ю ас, сан ваша. Хьуна Дела реза хуйла за смелость, за умность. Да, дика ду, нисваьлла. Да, Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Хьуна Дела реза хуйла, подготовиться а дай, хьан йолу идея юй, хьан чу а волуш ала, вай площадка йонар. Мы можем, должны говорить. Но заботься о своей безопасности. Иза диц ма де. Тахана вай тӀам тӀехь ду шуна. Дела реза хуйла хьуна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуйла. Массеран а бойла Дала аьтто. Давай, Мустат, тӀаккха дӀайой а, я ас дӀавой а. Ас дӀайой а. Ас дӀайой а. Так, дальше. Мел хан яьлла вайн? Так, вай 1 сахьт, 2 сахьт, ну, эфире ду. Почти что де. Так, хьовсий вай, шу яздина. ГӀаскхашца бина бацара, нохчашца дара Тагиров Бисолт, Эльмирзаца а бара, цигахь мехкадаьттица болх бина Нобель вара, Ротшильда ца хаьа суна. Ва, баркалла хьуна за пояснение. Так, ас жоп делира, ахча даржа цо соьга элира, делахь царна хӀоранна а вайн президент даржалур ду шайн-шайн маьршачу республикашкахь. КӀира хьалха цхьанна, иштта сначала юьйш ас, СЦ бохучо яздина комментарий. КӀира хьалха цхьана госдепера сайн накъостица къамел хилира сан. Цо соьга хаьттира, оьрсийн оппозицин Навальный, Ходорна хӀу оьшу аьлла хета хьуна, ахча даржа, демократи. Ас жоп делира, ахча даржа цо соьга элира, ясно, делахь царна хӀоранна а вай президент даржалур ду шайн-шайн марша республика лур ю. Аллаху акбар эр ду кхойда. Аса элира кхузахь, мила вара, террорист Пономарев бохуш верг вуй, Дугине йоӀ йигӀиртинарг. Йийна ша аьлла шена, тӀелийцинарг. Цо элира, короче, ша Российский Республика йоьлла туда-сюда. Ткъа ас язди, массанхьа английский матте доккхуш, американский матте, церан диалектица перевод йойтуш. Язда дина, даржади ас иза. Цхьацца болчарна дӀасакхийса ас сайн бойшучаьрга. ТӀаккха цхьаммо яийта суна чӀогӀа серьёзный, уважаемый саг ву и, цо боху: «Пускай они подумают не о Российской Республике, а о Колыме», аьлла. Ца дайна, Дала мукъалахь, мила хьаэлира иза, Сотнико элира-кх шен канал тӀе, Госдепо аьлла бара-кх, ДНР, Русский народный, РНР, Русская народная Республика, я есть церан. Дала мукъалахь, царна моьттург генахь ду шуна, кӀентий. Вай жима хьекъал кхаьчча, там амбицияш ши, ас сой яра, цхьа быдлячий хӀумаш да, цхьа ца уьйш долу быдлячий хӀумаш. Уьш дӀа а даьхна. Вай гӀарчӀ аьлла дӀа а хӀиттина, вай дӀахӀуьттий, валлахӀи, вай иштта уникальный шанс хилла ма яц шуна. 91-й годехь вай потенциал яра, шадерг а дара, но хӀара дин дуьне гӀаскхашца дара. ГӀаскхий спасать беш, гӀаскхашна гӀо деш, хӀунда аьлча хӀинца кхетта а ваша, демократаш бойла а ваша, туда-сюда. Цара Ӏехабира уьш. ХӀинца кхарна дуьхьал ду. Вот в этом наш большой плюс. Нам нужно немножко время и правовое признание всего мира. Работать мы должны информационно, политически, юридически. И боху вай бан безаш берг. Конечно же, ницкъ хила беза. Любое государство вай ницкъ хила беза. Но суна ма вай обязательно арми хила еза аьлла хета. Беш саг ша верг служить деш, даже зударша шайн по-женски цхьацца профессияш царна харжа а хаьржина. Герз леладан бакъо хила еза аьлла хета суна. ТӀаккха уже цхьа а кхин арми ца уьйш профессиональный, обученный долуш, хьан дин къам арми ю хьан. Обязательно призыв хила еза аьлла хета суна, тӀом болабеллачул тӀаьхьа. ХӀора юрто, хӀора населённый пункто шайн уже пройти дина шайн на учёте болуш. Раз аьлча, в течение трёх дней дӀахӀитта арми хила йолуш. Ну, это военныйчеран болх бу и, депутаташ и, законаш яздеш болх бу и. Муха система еза, там, швейцарский хир ю и, израильский хир ю и, я кхечу государстве хир ю, я шайга и гӀуллехь дерг хьаэцна. Вай хьал старый хӀумаш, нохчий вай хӀумаш юкъа а доьттуш, иштта цхьа на современный лад хир ду, это я не знаю, но чӀогӀа дика хир ду-кх шуна шадерг а, Дала мукъалахь. Так, гӀаскхаша бина бацара, так. Бон-Юрта через посредника, по-моему, Чермоев с Англией сделали договор. Моя одноклассница нашла этот договор, говорила, очень грамотно составлен. Это с территории Бухан-Юрта, 20-30 участки, Сюлькорт. Дукха ахча делира цу хенахь Бухан-Юрташна. Бухан-Юртахь Турк Мухьаммад вара цу гӀуллакхана тӀаьхьаваьлла лелаш. И договора ахча схьадаккха гӀерташ. Бухан-Юрта выдвинули семь человек из своих жителей, они подписали этот договор. Ван шаьш Бухан-Юртара долуш санна, ма чӀогӀа хаьа шуна, и шайхула тонкости де ван. Этот человек реально время на то, что он говорит, да, я допускаю так, что его аргументы имеют право на расследование. Пожалуйста, нохча, полный тебе карт-бланш, работай. ЧӀогӀа дика хир ду. Той школе, в которой я учился, её называли Нобелевским офисом. ГӀалахь яра и, гӀалахь йолу, Грозныйхь хилла йолу школа юьйцу ахь? Асан, Пономарёв решил подбиться к тебе ребятам из русского корпуса. Думаю, хочет стать их политическим лицом, брендом. Вполне возможно. Да, да, к тем ребятам, я понял. Вай гӀуллакхаш вон дац ца ма гатде, амма барт белахьара дика хир дара, ма онда хӀума далур дара вайга. ХӀинца дечул бӀозза дукха де, валлахӀи, биллахӀи далур дара. Ма чӀогӀа оьшур-кх вайна хӀинца. Тешам оьшур вайна, барт оьшур вайна. А барт а вайна юкъа тешам хьабеъча хир бу. Потому что мы сейчас не верим. Валлахь. Селхана цхьа хӀума а хезна, цхьа хӀума а девзина, ойла еш Ӏийна со. Насколько цхьа сформулировать ян гӀерташ мысль яц сайн. Насколько бесчеловечно, безгранична человеческая подлость бохуш. Иштта цхьа муха дийр дара те сформулировать бохуш, иштта цхьа ойла еш, хьавогӀуш. Сан 15 минута, сан 3 сахьта цу хӀуманна ойла еш Ӏийна со. Ай, дӀаделла коьртачуьра, дӀадаьлла со, юха сайн накъостана тӀекхаьчча со. ТӀекхаьчча цо соьга дийцина долу хӀума хезчу хенахь, оцу суна айса и мысль формулировать еш хенахь, и кхета гӀерташ, безграничная человеческая подлость бохург дац. Цунах вообще хӀума хила а ца хилла-кх, представить дайша, оццул новый факт хьаелла-кх суна. Иштта безграничная подлость хуьлу аьлла. Цундела тешам чӀогӀа байина кхара вайн юкъера. Дела байина тахана, бакъдерг аьлча, со суо-м вац уже. Цхьанна сагах тешаш. Цхьанна саг ца тешаш тӀеваьлла-кх со уже. Дала мукъалахь диканиг хир ду, чӀогӀа дика хӀума дац иштта тешам сагах барас цкъа, но Дала мукъалахь диканиг хир ду. Так, да, да, 12-я школа. И муьлхачу районехь яра гӀала? ХӀинца хьо муьлхачу школехь хӀума дийцина велла хьо? Хьан безопасность, хьан кара йогӀу, если что. Уже Нобелевский офис, 12-я школа хилча, район муьлхарг ю хьуна, вайна ца, суна ца хаьа, вай хьовшачарна хаьа хьуна. Ассаламу алейкум. Борз тӀехь йолу байракх мичахь ю, братан? Что-то не видно, и кепка волком тоже не видно. Ва алейкум ассалам, Аслан. Де, вай кепка тӀе муьлхийтар ю. ХӀокхуьнан сий дина. ХӀокху тӀехь йолу герби сий дина вай. Дукха нах дӀакхелхина. Почему многие, особенно у такой негатив РДГ, они как бы на вашей стороне, разве нет? Кто такие? Легион «Свободная Россия» и РДК это как бы... Ну вот там самый важный момент, Джой Маркус, как бы. Что-то я сделал обращение, я не услышал ответа от них. А значит, я сомневаюсь, что они за нас. Теша, ца теша, вай гӀуллакхаш вон дац. Дера дац, Делан дуьхьа дац-кх, и бакъ ду. Ва АллахӀ Дела, тховса ер стрим ма чӀогӀа пайденна хилла вай. Дала мукъалахь, Жонки, Хьонки Жоха, Хьонки Жоха. Так, АллахӀо дезар дашар лойла вайн. Амин, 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 я АллахӀ, амин. Марша вогӀийла, Узумсо, марша вогӀийла. Ва алейкум ассалам. Так, дишни хьо а вогӀийла, марша. Шавига а марши, марши, мокши догӀийла шу шадерш. Аша кхин ма ле? Деникинцы бу бо РДК, ЛСР. Да, вполне, очень даже похоже по аналогии. АллахӀа салам-маршалла. Амин, я АллахӀ. Амин. Вони аса со скиме ваьлча 300 зритель аьлла. Ма ца вела. Хьал ма ца вела. Ским яц, Мустан. Стрим олу цунах. Т, стрим. Аса цунна тидам бира хаьа хьуна, хӀинца хьошучу хенахь. ХӀара вайнаг ву, короче, аьлла, кхийтара хьуна со хьуна, хьал ма ца яьлла. Тидам бира цу хӀуманна. Дера сразу болар, болари, шиъ чуваьллачу хенахь вай къамел деш, шиъ а, цул хьалха дагавогӀий шуна хьал и цхьа полукиллер вара-кх Бельгийра. Ас шайца дац, киллер соьга шига нах байа аьлла, полицица соьга орца а деха, как юристу, юха ша ас даьттуьйна бохуш, ши ас цӀе а ца яьккхина ша цхьаьна. Ацаго, и чуваьлча а хилар, сразу хьалаелар. Не бывает так, чу саг волуш, даже дов даьлла, цхьа интересно, цхьа рамс цигахь яла, так не бывает, что только зашёл, минута прошла, и 300 человек зашло. Деш дуй. Я не знаю, с какой целью они это делают. Или они шайн юкъа дӀасаяржо цара иза. Хьан чу дуьйла хьовса поддержка йи олий. Я иштта и чуваьллачу хенахь хӀинца, например, я должен заинтересоваться, хьовсийша 300 саг соьга хьош ву, ва хӀара кхайкха веза окхуьнца, кӀеди мерзи хила веза бохуш, ну, цхьа просмотрш дӀа а сахина. Наверное, это с этим связано. Я не знаю, хӀунда хилар. Но три раза, хӀинца хьо чуваьллачу хенахь, и ца хила, Три раза до тебя и сразу же поднималась. ХӀинца-м цаьрга ца дан мега следующий раз. Вай раскусить и система. Ну, ахь тидам би, аса а бира цу хӀуманах. Хьо Ӏа къамел деш, хьуьйш Ӏаш вара со, хьал ма ца волу. ХӀара вайнаг ма ву бохуш Ӏара со. Асан, думаю, что русские специально сделали работу, чтобы мы потеряли доверие друг друга. Я абсолютно, нохчий, в этом убежден. Не просто, они продолжают делать. Ас волуш цхьа ИПСО хьагӀиркх шуна, там, Палестинехь, и на цара ИПСО, кхечанхьа йо цара ИПСО, иштта еш ю цара иза. Информационно-психологическая операция ю иза. И цхьа аьшпаш бу иза, но иза иштта цхьа массированно чутухуш аьшпаш бу иза, ну, массированно. ТӀаккха и цхьана хӀуманна тӀехь хьуна и аьшпаш чу а туьгӀан, ты всё, поверил в это, попался ты на эту удочку. И вот этот момента кхин ИПСО ца йо бохург бакъ дац. ИПСОша, информационно-психологические специальные операции, одну за одной, одну за одной. Цхьацца дӀайолу шаьш-шаьш, интерес а ца хуьлу, дагах а ца кхийти, мозгах а ца кхийти, потихоньку дӀайолу. Цхьацца на время хьалоцу мозго. Иштта саца ца еш, чу етташ шуна вайн ИПСОш юй. Иштта вайн тӀехь еш эксперимент, уггар чӀогӀа эксперимент еш, вайн нохчийн къам ма ду шуна. Массарна тӀехь леладо цара, шайн гӀазкхашна тӀехь леладо, дин шайн россиянашна тӀехь леладо, суьйлашна тӀехь леладо, гӀалгӀашна тӀехь леладо. Но уггар юкъера къаьсттина лаьтташ дерш вай ду. Вай нах дуй, вай ду хьийзеш дерш. Вайн тӀехь еш ю ИПСОш. Нохчашна, гӀалгӀашна юкъахь латта къийсар дарий, ИПСО яра шуна иза. Иза и ИПСО юха эша бан эшна юха хьалайоккху цара. ХӀинца заглохла эта история, ца летан гӀалгӀа, нохчи вовшех. Царна хийцачу агӀо ца хила, хотя они хорошо поработали. Валла, надо признать, болх бира цара цу хенахь конкретно. Ца лета гӀалгӀа, нохчи. Дика а бисана отношения нохчи, вообще цхьанна гӀаскхаш связанный боцуш болу. ГӀалгӀачу вахо, вежарий сан нохчи видео йоккху. Нохчий сан вежарий бу. Нохчичу вахо, молодой кегий бу-кх, кегий нах бу-кх вайн, гина хир ю-кх цхьацца видеош цу чохь. ТӀаккха нохчи кӀант ву хьавогӀуш. Цо олу, гӀалгӀа сан вежарий бу. Всё, и дойуш ду. Но и дисана цара йина йолу ИПСО юй, и латта къийсара нохчашна, гӀалгӀашна юкъахь дика ду, цхьа саг вен ца вуьйш цара дитани пока. Дала тӀе ма кхачадо, иза а цара цхьа шеко йоцуш дийр ма дуй шайна иша. А цхьа хама яьллина хьалайоккхур ю и истори. Раз олий, хьалайоккху шайна. Кхин хӀума цхьа ИПСО чу хуьйцуш хенахь, и старый ИПСО хьалайоккху. ХӀара боккха шайтӀан бе бу хӀара. Вай кхузахь цхьа нохчийн къоман дай хӀиттина. И дай боккъала а шайн къам лара а деш, хӀинца а болуш бу и дай-м. Ма-дарра аьлча, уьш-м болуш бу, просто их щас не видно, не слышно или плохо видно, плохо слышно, и многих убили. Многих. Ну, хӀинца, ну, уьш а къана ло, гӀел ло, тахана вайн массарна а уьш хӀума ма дуй, тахана вайн массара а дан дезаш дуй. Кегийнаш дӀахӀитта беза, баккхийнаш дӀабовла беза, баккхийчара опыт дӀаяла еза. Иштта дальше государство ю иза. Это как отцовский дом дуй, вари дайх дисан дакъа. Иштта развитие еза-кх вай. Ва алейкум ассалам, Адам, марша вогӀийла. Настоящий флаг Ичкерии идёт без волка. С волком это отдельный герб Ичкерии, да, Амзат? Совершенно верно. Так, ассаламу алейкум ва рахматуллах, ва алейкум салам. Шавига келчуменовиг марша вогӀийла. Хьовсал, цхьа хаа ду шуна. ХӀинца суна даиманна, хӀинца кху тӀехь-м къаьсташ яц, ну как девяти, даже двенадцатиконечный звездаш бу укх тӀехь берг. ХӀара нийса яц шуна, кху тӀехь. Так, сан кхин мичахь яра иза? Хьовсал, укх тӀехь ю шуна. Гой шуна? ХӀара девятиконечный ду кхузахь долу седарчий. А вай пятиконечный ду шуна. Дудаевн закон долу, Дудаевн подпись, по-моему, я парламент ю, я Дудаев ву, ца хаьа суна. Документаш ду шуна. Эц Аяди сайт тӀехь ду шуна иза, блог Аяда Идигова ю шуна, Короче, иштта информаци. Аса чу кхуьссур ю шуна, потихоньку шайолу сайгахь йолу информаци сайна карайогӀург. Дальше следите, будем распространять. Цундела оцу тӀехь вай пятиконечная звезда хила еза. Иза важно ду шуна, и момент ша чайга, что волк, пятиконечная, там, туда-сюда, измененеш мегаш яц. Мегаш ю, но по закону. Вай решение, ну, парламенто я, президенто я, кхечо я, кхечо я, ешега низамца догӀуш ду, и дан мегаш ду, и вот тӀаккха деш ду. Вуьш дега это незаконно всё. И ца хууш бац шуна. И паспорт динарш бу, и паспорташ дуьхкуш берш. И ца хууш бац шуна. Иштта хӀума ду. Ладно, давайте. Та заранее термин йолчух тера ду. Доверие хотят подорвать, но мы это давно поняли. Самадолуш ду вай, Сулим, это меня очень радует. Всё, нохчий муха бу, юха а олу ас иза. И некъ, и харш дӀа а гайтина, и дӀахуьйций, цо лучше всех дийр ду иза. Лучше всех, кху дуьнен чохь цул дика дийр дац цхьаммо а. Шена уьш дерг ду, и нохчичо чӀогӀа дика дийр ду. Цундела и нийса некъ бу вай гайта безаш, вай Ӏеха ца дайта. У нас начиналась национально-освободительная борьба. Цхьаннена вай тӀелетта дацара, вайна тӀелеттийра гӀазкхи. И национально-освободительная борьба тӀехь вай леташ долуша, цуьнан конечный результат яра вывод войск, признание Чеченской Республики Ичкерия. За время войны вай президенташ байина, хьалхабойла нах байина, кхин а байина, пропагандаш и ИПСОш чу иттина вайна. Нам подменили цели войны. Война до судного дня. Ну, до судного дня. Значит, цкъа государство хила йиш яц-кх вай, даллалц латаде, къематде кхаччалц латадеш ду-кх вай. Одно дело, хьал тӀемалош, хьуьнгахь шайн дух айя, шайн нах тӀегулба, гӀарчӀ аьлла шайн леташ берш. Это понятно всё, цара дуьйцурш. Но кхуза Ӏаш болу, Кавказ-центр ю, кхиберш бу, кхиберш бу. Ал, хӀинца и Сулейманов ву, Бред Маршо юкъахь верг. Уьш бара. Уьш шаберш а бара-кх, борза а оьшуш яц, хӀара а оьшуш яц, важа а оьшуш яц, вай тӀемаш бан беза, вай хӀун аьлла, Сирин поддержка еза, кхидӀа деза бохуш. Кавказ-центр соцуш яцара-кх и хӀума поддерживать деш. Кафирший, мафирший. Кафирш хӀунда олу? Просто объяснить дайша суна, хӀун бахьана ду гӀазкхичунах кафир алар. ХӀунда олу аша цунах? Нохчий дош дац цунах ала, муьжгий ала, я гӀазкхий ала, я оьрсий ала, дош дац использовать дан. Вот для чего это делалось? И терминаш чӀогӀа важный ю. И терминаш чӀогӀа важный ю. Тахана вай дин ламаз ца дойтуш ма дац. Ламаз ца дойтуш дац, цхьа а ма дац, тӀаккха и дин доккхуш берш, дин доттеш ма дац, дин дӀахӀоьттина. 1000, 5000 герга шо хьалха. Уже долуш ду вай дин дуьнен чохь. Ӏама дай хьайна, проповедуй, доказывай словом, языком доказывай. Иштта вай ӀийгӀеш ду, иштта вай ледеш ду, кафирш олий, и ша волу гӀазкхий, ша волу КГБ, ФСБ, кафиршна тӀехь дӀалачо. Путино ша цӀенош лелгӀича элира кхалца, Европе цхьана, Ирландехь вара, мила вара цхьана, Новая Зеландехь вара, вочу хенахь, иштта нападение, взрыв домов йина 99-й годехь, иштта, ну, нах бойуш цхьа ма ду аьлча, да, это, если это зверь, это бешеный зверь, элира цо, типа, чӀогӀа къаьде ду, бийшина Ӏохкуш болу нах шайн домаш чохь лелгӀитар. Но с этим одно государство не справится, бахара цо. Весь народ должен объединиться против этого терроризма. То есть, миллиардами ахча выделять деш йолу ФСБ не справляется, миллиардами долларов выделять деш йолу армия не справляется, полиция, милиция, ша йолу де бу силовики не справляются. И нужны призывники, помощь народа и так далее, и так далее. Таким образом, шайн цӀенош лелгӀитан, шен военный наша зан русский народ дӀалачира Путино. Юкъахь кхаркх цо уьш. ХӀинца муха хьоькху цара Украинан дуьхьал? А вай гӀазкхичунах кафир баха вай дуьйладелча, Вай, гӀаьскхи, оцу дуьнен тӀехь мел волу кафир боху, неверующий боху ду-кх, дуй, я так понимаю. Массо неверующий, оцу дуьнен тӀехь мел волу сагана тӀехь дӀалачкъеш ву. Вай, и верить деш валахь, вацахь тахана, хьуна Германино, хьуна герз луш далахь, хьуна аш луш далахь, хьан беженец принимать веш валахь. Хьан гӀуллакх ду цунна, хӀума гӀаьскхи цу тӀехь дӀала, хьан гӀаьскхичуьнца бен дов. Это нужно только русским. Только гӀаьскхашна бен уьш хӀума дац иза. Кхин цигахь цхьа а объяснение яц. Тхо хӀун а динарг шариат пачхьалкх хуьлуш дуй, тхо къаьда де деш дуй бохуш, къамел деш берш буй. Хаза къамел дуьйцу де, дера дуьйцу. Самым святым для чеченца прикрываться а деш, динца, Делаца прикрываться а деш, и дуьйцу. Ну, цара шайна хьалха иштта полностью Къуръанаш дехкан, охьаховшан, хьажа тӀехь шайн уггар доккха сура, хьажа тӀе наколка а йина охьахиъча, гӀаьскхи остаётся нашим врагом. Цо хӀуъа мел хаза къамелаш цо да, цо Къуръанаш дийша, цо Къуръанаш шен как дзот санна, шен оццал гуш йоцуш, шен гондахь Къуръанаш дех охьахиъна, ша Дела шен дуьхьа ма боху царна, массарна кафирш ба. Правда остаётся правдой. Враг, убийца чеченского народа, русский и ФСБ, и ГРУ. Вот уьш ю враг. Кхин дӀа верг ахь юкъа хьийкхой, хьо уьш кӀелхьарбохуш ву. И ца кхеташ верг, я клинический товарищ ву иза, я гӀаьскхашна тӀе болх беш ву. Кхин цхьа а объяснение яц цунна. Так, Аслан, цхьа а амир хир вац, цхьа а шура-мура хир яц вай, цхьа а Ӏарбой терминологи уьш ю аьлла ца хета суна. Суна сан хьекъалца вай дукха къам къинаш санна ваьш латта долуш, мотт болуш. Чуьра, амира, шура-мура, ну, уьш Ӏарбой терминологи, из вайн гӀуле хӀора ду, но у нас этого не было. Этого не было. Так, да, Аслан, на такие вещи, как звезда, и тогда не обращает внимания по незнанию, а враг потом воспользуется им. Хорошо, что об этом говоришь. Леди, я об этом как раз думал. Я на одном, важный юй хаьа суна. Как я понимаю из своего жизненного опыта, я понимаю, что и чӀогӀа лардан дезаш ду иза. ХӀинца, например, хьан фамилия тӀехь цхьа буква хӀинца кхо дийцар кхо, хьашо чохь хилла волу, вывеска хуьйцу, название хуьйцу, цхьа хуьйцу. Всё, мы к прошлому не имеем отношения, олуш, иштта гӀаьскхи кӀелхьарбовлу. Да, так и есть, иштта кӀелхьарбовлуш. Вот таким образом я обратил внимание, почему здесь девять звёзд, а почему здесь пять звёзд. И ас интернет чохь лехара информация. Суна ца карийра кхиза. ХӀинца, а иза просто документ ду иза. Скриншот ду, сурт ду, и ду указе, что у нас пятиконечная звезда. Пхи седа бу вай цу тӀехь. Как на американском флаге. Пхи седа болуш. Пятиконечный седа болуш. Так и написано. И важный ю и чӀогӀа моменташ. Потому что хьан паспорт тӀехь Арцуев йолчохь, Орцуев хьан ялахь, всё, хьо кхин саг ву-кх. Ты не докажешь, что ты тот человек, потому что уже кхин фамилия ю. Точно так же это всё имеет значение, это очень важно. Я очень хорошо помню государственный флаг и боевой флаг в моём блиндаже 90. Висел флаг с рядом девяти кланов, и что он дойдёт до Крыма, дошёл, но не дали развернуть, попросили, чтобы не развернули. Аслан, так, это было. Так, девять звёзд — это не кланы, а тукхумы. Да, девять звёзд — это, говорят, это тукхумы, и седа бу иза, но суна ца хаьа точно, наверное, я слышал вот эту версию. Но звёзды должны быть пятиконечными. Так. Аса Европе пачхьалкхашна бен дӀадац вай, пачхьалкхийн куьйгалхо Закаев вала я Идигов вала, хӀун хила долу те вай? Аса Европе пачхьалкхашна бен дӀа а дац вай пачхьалкхийн куьйгал. Совершенно верно, Чирей. Бен ду царна, бакъдерг дийча, они б хотели иметь дело с надёжным человеком, с надёжной группой лиц. Это 100%. ТӀаккха хӀорш демократи не понарошку ю. По-настоящему ю уьш. Не понарошку яц, понарошку яц уьш, по-настоящему. А Россия яра иза имитация шайн демократии. А здесь бакъ демократия. Демократия, боху, это власть народа. Кого власть поддерживает, тот и интересен. Иза боьха убийца вуй, но цуьнан къомо поддерживать вой, и им это нужно, они будут иметь с ним дело. Но къомо поддерживать веш вацахь, хьо аьшпаш буьйцуш, хьо массарна бале вар, коррупционер волуш, кхин а дуккха а хӀумаш дийраш, хьо лелаш валахь, хьо цхьаннена а вуьйш вац, хьо надёжный вац. Цундела, конечно, они хотели иметь дело человеком, который порядочный, надёжный и договороспособный. Но его, для этого нужна поддержка народа, потому что это демократия. Именно эцу принципах кхета а кхеташ, яра ас еш ерг Закаевн поддержка. Я стал раскачивать эту лодку для того, чтобы привлечь внимание именно к Закаеву. Потому что суна хетарехь, со кхетарехь, цунна не хватало ему поддержки, надо было его раскрутить, и кто-то должен был это сделать безвозмездно, ради того, чтобы народ поддержал его. А если поддержит народ, значит, и Запад обратит внимание. Я считаю, моя есть часть заслуги в отрицательном смысле, что вот его начали, там, с ним разговаривать начали, с ним надо как-то начали вообще говорить. Шайга ца боху, но часть моей заслуги в негативном плане тоже имеется. Цундела, в том числе, цундела, их ца хиллари, аса из беш бо, иштта бийра бар, бийра бу. Цундела надо выбрать лидера. Вот у нас есть президиум правительства. Нужно поддержать президиум, и мы все должны пойти, дӀагайта деза-кх. И вайн лаахь а, иштта ю и система. Там, ас муха поддержать, суна хӀун юуш цунах, суна хӀун пайда хуьлу бохуш долу къамел, к сожалению, это не работает. Это не тот случай, да. В таком случае просто возьмут какого-нибудь там проходимца, шайн лело атта верг, ажал оха хӀара дийр шайца, компромат ерг вуй, а вал о боху дийр ду, а бохуш, иштта болх бийр бу цара. Посмотрим. Вай диннарг хир ду-кх, черей. Вай диннарг, и всё, кхин хӀумма хир дац. Кхин хӀумма. Обстановка и эпоха благоприятствует. У нас просто супер возможности открываются. Через 5 лет или даже через, ну, каждый месяц хийцалур ду шуна хьал шадерг. Через 5 лет вай выбораш йина, президент, парламент хаьржина, вай цӀа Ӏаш хилар, дийна виснарг вуй, ас шуна обещать до-кх иза. Вай цӀа хир ду-кх через 5 лет, вай новый президент, парламент лоруш. Там вайн 1 июня 23-й год ду. Хотя мы это ещё раньше сделаем. ЦӀа угӀур ду вай шадерг хир, Дала мукъ лахь. ШайгӀал долуш вац, просто очень верю, верю, что окху шарахь вай цӀа гӀур ду. Окху шарахь уже будет очень хорошая обстановка. Но мы должны что-то делать, друзья. Надо вернуться в строй 92-го года, и путинский ислам исчезнет, говорит, свобода или смерть. Да, 92-й конституционный строй, а ты дах диш тухой. Аслан, как хорошо ты раскачал Закаевскую, а то так и верили бы ему многие. Благодаря тебе хороший результат. Да, Эдди, не знаю, насколько он хороший. От лица нашего премьер-министра Закаев заявляю, нам эта независимость и нафиг не нужна была. Хичикаев. Закаев авторитет кӀезиг ю тӀемалошна юкъахь. Да, тӀемалошна юкъахь яц Закаевн авторитет практически, амма бо кӀезиг ю чӀогӀа. ТӀаккха и цхьаъ ду, а шолгӀа дерг, тӀемалой а бац шуна самый главный нах. Вай олу тӀемалой, вай защитникаш болу. Иза бан ма баций, Нохчийчохь вай лардеш сага вац, вай защищать деш, шайн синош дӀа а луш. Цундела тӀемалош главный къам ду. И тӀемалой, и къам ду иза. Это часть. ТӀемалой, это часть этого народа. Цундела къоман юкъахь яц поддержка. Я столько услышал в свой адрес за время поддержки Закаева, что даже не знаю, что сказать. Цундела Закаев поддерживать веш. Ас Дела чӀагӀо йо-кх шуна. Суна тема юкъахь волуш, цхьа жимма хӀума хууш верг. Ас поддерживать цхьана шарахь, шина шарахь герга. Цунна топить дира за него. Суна цхьа дацарг хийтар-кх суна. Ни один человек. Ас убедить винарг воцург ду, и лаа ца лууш ас. Ас къарвина, можно сказать, иштаниг воцург. Так. Бусалба гӀаскхи вий лур вари хьоьга. Да и вообще со временем наша жизнь на земле, все три принадлежат Богу. Чего мудрый мысль, да? Так, думаю, что Россия развалится скоро. Да, мула. Ну, конечно. Недавно ты говорил, что он остху и что они не нохчи. А сын вам скоро докажет, вам бахар соьга цо. Ва, суна орстхой бойза, цара шаьш нохчи бу олу, но суна цхьа орстхо кхетча, ша орстхо ву, нохчи вац олуш. Это правда. И гӀаскхашна тӀе болх беш вари, потомственно гӀаскхашна тӀе болх беш саг вари иза. Цо элира, ша нохчи вац, ша орстхо ву. Кхин суна орстхо ца кхетта шаьш нохчи бац олуш. Но каждый, как говорится, имеет свобода слова. Имеет право, пусть говорит, да. Шена луъург хила йиш йолуш ву-кх, шена лаа орстхо дӀаваьлла, американец хила йиш ю, шена луъург хила йиш йолуш ву. Мила саг. Мегар ду тӀаккха, вежарий, йижарий, оха тӀе а сайн стрим дӀаерзайо вай, 2 сахьт ду стрим йоьдуш йолу. Да, 2 сахьт сов ду. Орстхой нохчий бу, Джохар орстхо вара. Да, и кхузахь цхьа комментарий яра, чӀогӀа нийса яздина яра хӀинца суна, хьакарийра яра теша, йийша ас и, оха чохь, эца кӀант вистхуьлуш а волуш. Джохарах лаьцна хьакарийра яра теша хӀинца суна. Джохарах лаьцна. Ахмед Ахмад вара Хабуев. Ассаламу алейкум, Аслан. Ва алейкум ассалам, Ахмад. Жахар лечкъина Ӏийр волуш къонахех ма вацара, Дала гӀазот къобал, гӀазотехь войла иза. Амин, я АллахӀ, амин. ЧӀогӀа нийса элира ахь и комментарий, юьйшур ю бохуш, иштта тӀеелира сайн. Дера вацарх Дала мукъалахь. Мегар ду, оха тӀе а тӀаккха, оцу сайн стрим дӀаерзайо. Шун массарна Дела реза хуйла, Дала тӀаьхье беркате йойла, кхана Дала мукъалахь. Муьжгийн маттахь, гӀазкхийн маттахь йийр ю вай. ХӀаъ, вара, ЦӀечо тайпан вара, Джохар тайпан ЦӀечо а вара, ЦӀера ялхлар вара, да. Джохар вийра. Это правда. Мегар ду, Дела реза хуьлда шуна, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала вайна хетачу агӀо толойла. Нохчий, и вай тӀаме бойтуш берш бац, ма гӀо аьлла йиш, кхайкхадайша иза. И нах хӀаллакьхир бу шуна. Уьш нах юха преследовать бийр бу шуна. И нах цхьа де баха, Кадыров ара, Путин ара, ФСБ яха, и нах цӀарах бага бахеташ бу шуна. Дала диканиг дойла кхунна. Дала тӀаьхье беркате йойла, буьйса декъала дойла, шадерг а Ичкери хир ду, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.